เว้ยตื่นเต้นเว้ยมาช้าไป8 นาทีเรื่องนี้เรื่องหรือเปล่าแล้วต้องสำรวจโลกก่อนยังไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ที่แน่ๆผมไม่เปิดกระชา We've spent quite some time in Sumeru City, but ever since we last said goodbye to Lesser Lord Kusanali, we haven't heard anything from her. Oh, we can't just keep waiting around like this. Let's go find Catherine and pick up some work so we can at least keep ourselves busy. เดี๋ยวเรื่องมันบอกว่าแกตั้งนานไม่มีอะไรทำไปหาแคทเธอรีนจบเดี๋ยวขอดูแบบนี้ก่อนแผนที่เปิดใน3 พื้นที่ข้างล่างคือหันซ้ายไปเจอด้านฝั่งนี้ยังไม่มีอะไรแต่อันนี้อะไรเนี่ยในด้านซ้ายมันถึงที่โอเคส่วนแล้วมันถึงเรื่องความฝันก้าวเอาข้ามไหนกลางแต่ Got a new letter from an informant. Looks like the situation ว่าถึงเรื่อง has changed. นิมิตมายาในการบอกเคยดูพิธีเดียวของนี้เรื่องของสารวัตรของเทศกาลสิบเซอร์มันก็ผ่านไปแล้วก่อนที่ในการฟื้นพลังเรื่องราวว่ามาอย่างที่สุดไม่ได้วันนี้คุณจะไปจิ๋วกับคนอื่นไปเหมือนเดิมเห็นป่ะเหมือนเดิมนะครับต้องใครโนบทใครโนต้องจบต่อจบบทนู่นเลยใครโนจะเริ่มไม่ได้เป็นคนต้องการชาไฟนอลของมูฟี่สมมติก็น่าเปิดนะอยากเปิดจริงอันแรกชื่อว่าประดุจมีชักนี่ไหนเป็นชื่อเล่นเป็นซอรี่ครับก็น่าจะใช้เป็นที่หลังง่ายสุด It's time to pull the trigger. ผมว่าผมพาไปแปลกนี่สวัสดีครับเป็นไงแล้ว Ad Astra Avisask. We meet again, you two. เดี๋ยวโอเคไหมฮัลโหลเดี๋ยวโอเคอยู่ต่อ Hi, Catherine. สวัสดีครับท่านมีคำขอป่ะ Commissions, huh? ก่อนนะ Let me think. มันติดไม่ใส่นี้อยู่ Oh, Oh. how about this? Please attend the Academia's Academic Symposium this afternoon and recite a love poem on stage. ข้องกลอนรักสักหนึ่งกลอนมีบทบนเวทีไปไว้ในข้อมีทางวิชาการที่สถาบันตอนบ่ายวันนี้ Wait, say what now? And if possible, please also use your camera to capture the reaction of the audience upon finishing the poem. ถ้าได้ดีพอท่องจบแล้วก็ต้องถ่ายรูปตามพยายามของผู้ชมทำไมเสียงดูแปลกๆอ่ะ What kind of commission is that? เช็คคิดก็ I see. It appears that you're not interested in this commission. In that case, please go to Port Ormos and convince the Eremites there to spend some time volunteering at the local orphanage. เพื่อกล่อมคนอนามัยในภาคเดออมอสได้ไปทำงานที่ฝันของเอง Hey, that's not any better. แต่คุณเดินไปก็ได้ I'm
sure the mercenaries will have some interesting reactions as well. ไม่รู้คิดเหมือนกันไหมว่าแคทเธอรีนเป็นใคร Paimon's gotta ask. Just who exactly has been submitting these commissions to the adventurers? ใครเป็นคนส่งคำสั่งทั้งหมด Oh, the commissioner? Well, actually, I just wanted to see the two of you in คือที่เรา action. ก่อนที่คิดไม่ยังพูดเรื่องนี้ในดาปะเนี่ย นั่นแน่ Was it so obvious? I was hoping you would actually take one of those commissions. That kind of chance to observe humans doesn't come by often. มาแล้วในดาจำได้สินะฉันยังคาดหวังพวกเธอรับขอจริงๆอยู่เลยแม้เป็นการสิ่งที่ทุกคนขนาดนี้เข้าใจ So it's Nahida. Paimon just knew Catherine wouldn't crack those kinds of jokes. When did ตั้ you งแต่ get into เข้าไปในตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย From when she said, add แป๊บ Astra นะ out ถ้า of เป็น sauce. ซอสมุสลิมแล้วก็เข้าเลย So it's been you this whole ตั้งแต่ time. เริ่มเลยว่า Are you done resting up, Nahida? ถามบรรยากาศ I've been sleeping ever since we parted ways, and I even had a really, really long dream. หลังเลิกฝันนิดหน่อยก็ฝันถึงเนี่ย It was another dream about the Sub-Zero's festival, อ๋อ except it was a happy one. ฝันนี้สิ In my dream, I was sitting in the middle of a นั่ง flower อยู่กลางเป็น terrace, ดอกไม้ and everyone in ทุกคนในตรง Sumeru นี้จะ City ไม่ was ว่าลำช้าง holding หรือ hands แบบ as they เล่าถึง danced in ไม่จบ circles around me. They danced round and round, and everyone looked really happy. I also got to sit on a gigantic flower carriage. Ferris, the Knight of Flowers, raised me really, really high above the ground, and I was throwing an endless amount of Yalda candies at the children. อยู่บนบุกผาของนางกระสุนผาไฟแล้วก็ยกกระชันโดดเรียนมากแล้วก็ปอนอมยาดา You know, Nahida, maybe your dream is how the Sub-Zero's festival really should be. It's meant to be a joyous time where everyone gets together to celebrate your birthday. บางทีในการนี้คนเราครับผมคือรู้แหละที่เรามีขึ้นเราความเกิดที่ชัยในความเกิดนี้กับ Huh? Wasn't I describing a really happy dream? Why are you both looking at me like that? Wait, could this be an example of the emotion known as pity? No, นี่เล่น we เกิน aren't เขียน pitying อะไร you. อ่ะ That สาร would พัด make everything worse. We just don't want you to feel too sad. ไม่แซ่ทุกที By the way, have you had a chance to visit Dunyarzad? How's she doing? The Homianis haven't allowed any visitors after the festival, so we haven't been able to check on her. สารอะไรอ่ะ Yes, I paid her a visit right after I woke up. She was resting at the time. Her condition is stabilized. However, since Elazar is a manifestation of the withering on the human body, we can only cure it by finding a way to take care of Irminsul's own withering. อาการป่วยไม่ได้ของโตแต่ได้มานะคนโตมนุษย์อย่างโลกเอลาซาเนี่ยต้องแก้ปัญหาจากการเพื่อนที่ชอบไม่โซนั้นแต่เราไม่สงต่างทางความรู้ที่ไหนสุดมันเกี่ยวชอบไม่สุดหายดี But หร for อ the moment, our top focus should still be figuring out what the sages are up to and what they're planning. แต่ที่เรารู้ที่คือตัวน้ำหนักความเห็นเราอยู่ Right. Who knows what'll happen if they manage to pull off another scheme like the Samsara of the Sub-Zero's festival. So our first priority should be investigating and putting a stop to the sages' activities. As for how we should pull that off, let's discuss it somewhere else. There are too many adventurers around here. นะที่โอเค Good point. Sorry, adventurers. We're gonna be borrowing Catherine for a little while. ไม่รู้หน้าหน้าแบบหน้าไม่โคตรรีวิวเลยหน้าให้เหลือแบบนี้ได้หน้าดูเร็วยิ่งไปบริษัทใช้ตามชีวิตมายาแล้วก็การหลงสายจ้าไปอยู่นะครับ เอาเอ๋ไปก็ได้มั้งไม่มีใครอยู่เอาเอ๋ยืนข้างในก็ได้ขอคุณนะใครคำสั่งบอกฝึกศัตรูความไปดีก่อนเดี๋ยวเอ๋แทนเลยไรเด่นหนิไม่ใช่เอ๋นี่เจ้าของคนใหม่เนี่ย
แต่ว่าถ้าหยุดขอไปพูดถึงในพื้นที่นะพูดไปเลย Who's our target this? คุยตรงนี้เหรอ Let's continue our chat here. ไกลหนาถึงแค่เนี้ย So do you have any ideas on how we can investigate the sages, Nahida? ตรวจสอบแต่ผู้รับสมัคร Actually, I've already done a little bit of work on that. But for now, I want to hear your thoughts. เพราะว่าเหมือนไม่เชิญเห็นว่านักเรียน No way, that's too risky. ไม่ได้ You mean it'd be too easy to get caught? No, it's not that. We shouldn't involve innocent students in this. A single mistake could completely ruin their lives. Doing that would be ignoring the safety of my people for my own selfish goals. How is that any different from what the sages are doing? That's a good point. Spoken like the god of Sumeru. นี่สีคนโตๆเลยเหรอ I've already tried that. But all the key members of the academia, even the core 30 guards, intentionally avoid wearing their Akasha terminals. ก็ขอการทำย่อมถึงจะสิงได้แต่พวกป้านี่ไม่สิง It seems that from the very beginning, they've been guarding against info leaks from the Akasha. Of course, it could also be because they're wary of me. Have you already caught the sage's attention? ก็เหมือนกัน I'm guessing not เพราะว่า yet. อย่าง But distrusting me would make perfect sense if they've ever paid attention to the urban legends about me. คือเหมือนรู้ว่ามีแต่ยังไม่รู้ว่าอยู่ In ไหน any case, I probably can't take over their But I minds don't- directly. ไม่ใช่ถึงก็พอจิตมันจะจำไม่ได้ก็คือวิแค่นี้แต่นักป่า We're in the dark as of now. Since we still don't know anything about their goals, any rash move could tip them off and lead to terrible consequences. ไม่ง่ายรู้ตื่นก็ทำไม่ได้ After all, every person in Sumeru City is one of Hindi their pa rin kakana. hostages. ไม่รู้หรอก Are we really out of ideas? Nahida, you're super smart, so you already have something in mind, right? Don't keep us in suspense. Spill the beans already. หรือเพื่อคิดติคิดติ According to a popular theory from the Vahumana Darshan of the academia, rejecting a planning session will give more weight to the actual proposal. ปฏิเสธไม่ดีที่ทำไมได้ก่อนจะเพิ่มหนักที่จะเป็นการเป็นจริง Okay, but aren't you the god of wisdom? You don't have to use that kind of gimmick to make us take your ideas seriously. Well, I've been thinking that if I can't directly possess the leaders, and if I can't get ordinary people involved, then I should find someone who's already involved, but hasn't decided to side with the sages. นะฉันจะหาคนที่ไม่ได้เป็นผู้บริสุทธิ์แต่จุดยืนไม่ค่อยมั่นคง You're saying we should recruit a spy? หาบนไส้ That does sound like it could work. เฮียไอตั้มกับไฟไอตั้มพอจะนึกออก Oh, before coming back, we Hello. met someone named Alhaitham. He seems like he acts alone, and he likes doing stuff behind the academia's back. They probably aren't in cahoots. หยุด Actually, I already have someone in mind. Do you still remember that female scholar named Sataria? จะชาเรียน Sataria. Paimon remembers now. Isn't she the one who's always trailing behind the grand sage of the academia? ไอที่อยู่ในความฝันที่อยู่กับนักป่าอีก We ran into her basically every time the Sub-Zero's festival repeated itself. You could even say we're old enemies by now. Paimon still remembers the smug and mean way she always spoke to Nilu. ใช่พูดจริงๆฉันรับไม่ได้ I've always liked observing all kinds of people, and Sataria has always stood out from the crowd. ที่เป็น She ไง was born in the desert and was hailed as their greatest genius. Her academic gifts allowed her special admission into the academia, and also gave her the opportunity to serve as the sage's assistant. เป็นอาชญะ
ราชการแถวหน้าหมู่ชาวไทยทางเพราะเกิดที่นั่นดังนั้นเป็นการยกพื้นไปสถาบันเป็นผู้ช่วยด้านการศึกษา Oh, Paimon didn't know she was from the desert. She must be pretty special then. Paimon feels like most of the desert dwellers around the city are working as mercenaries. The name Sitaria means star. When she lived in the desert, she shone like the brightest star in the night sky. ชื่อเจตนาความเหมือนเป็นและเจ้าตัวท่ามกลางเพียงใดเปรียบเหมือนดวงดาวที่ฟ้าในสงครามข้างคืน Later on, she was chosen by the sun. The star was given a place in the daytime sky to complement the sun's dazzling light. พระอาทิตย์ได้เลือกจะเป็นอีกฝ่ายในสนามดาวและเป็นท้องฟ้าตอนกลางวันเพื่อไปซ้อนแสงชีวิต Soon after, the star witnessed the sun scorching the earth, which brought forth many disasters. แต่หลังจากไม่นานเธอก็เห็นแสงแดดแผดของพวกนี้ซึ่งดับมาซึ่งให้มัน The star began to waver. Instead of staying beside such a sun, wouldn't it be better to return and light up part of the night sky? ดวงดาวเริ่มบรรเลงแสงเชื่อช่วยพระอาทิตย์แบบนี้เพื่อไปสู่ดวงตีนและท้องฟ้าที่ไฟ But in the end, she couldn't give up the radiance of daytime. To cope with her shame, the star buried her guilt and closed her eyes. แต่ท้ายก็โลกในแสงของการมันเกินไปเพื่อจะเก็บซ่อนความในใจอย่างนู้นดวงดาวที่หนุนตามลมนี่คือคำที่ชื่อ From the sound of it, Sataria's just hung up on the research opportunities here. But she doesn't really support the academia. She still feels guilty about not doing more for the desert, right? She's just running away from her problems. ส่วนต้านการทำตามเลยผมว่าผิดมาตลอดไม่มีปัญหาหรือเปล่า Indeed. When they are presented with complex moral issues, many people will simply plug their ears and go with the flow until the problem can't be fixed anymore. แต่ถ้าไม่ใช่ปัญหาจิตซับซ้อนไม่ได้ฟังช่องสุดท้ายที่มีฝ่ายเห็นนั่นหมายถึงทางกระแสโดยต้องสามารถแก้ไขได้ She's suppressing a lot of guilt. But Like I've been before she forced to realized lose it. it, she had already become the sage's accomplice. She can't deny her part in their schemes anymore. Right. We must somehow make her face her problems again. เราก็ต้องหา That way, not only can we get useful intel from her, but she can also use it as an opportunity to redeem herself. From my past observations, Sitaria will take a day off from the academia every 10 days to do some shopping in the city. เพราะเป็นเราไม่ได้ของ Tomorrow afternoon just happens to be a shopping day for her. That'll be our chance. To prepare, let's go check out some of her favorite spots and have a quick chat with a few of the vendors there. โอเคเดี๋ยวเฮ้ยขอโทษอีกเฟสหนึ่งไม่รู้ว่าใครจะนั่นหลักการที่ว่าดูซัสมัดถือมันหลังสามัญเฟสภาษาต่างๆชอบรหัสด้วย แต่เข้าใจยากไม่เคยมีคนคุยคือเรื่องแบบการสารแล้วรางวัลจุดเฝ้าสมบัติโอเคเดี๋ยวมันทำเป็นว่าเลือกใครนับได้ตรงนี้ก็ได้นะทำอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวพูดเองเนาะไม่อยู่ละเดี๋ยวติดเฟซอยู่อันนี้เหรอนักพยากรณ์ส่วนที่ถามว่าเป็นนักพยากรณ์ไหมทำไมภาพสเกลมันดูแปลกภาพดูแบบไม่ต่าง This should be Sitaria's favorite fortune-telling spot. So should we ask the fortune teller about Sitaria? No, I already have enough information on Sitaria. The most important thing now is for you to pay attention to the vendor's talking style and key characteristics.
ไม่เคยพูดถึงใคร Talking style and key characteristics? My poor lost lambs. Have you become troubled over your fates? แต่ลูกแกะหลงทางทั้งหลายกำลังติดสับสนในช่อตาใช่ไหม The divine voice of wisdom often echoes between mine ears. If thou be blessed today by the gods, I may be able to show you the way. เด็กครับเป็นยาของชีเทียบมันจะต้องอยู่ในหัวของหนูเท่านี้พวกพี่ได้ความมิตรจากเทพเจ้าจริงชิ้นแรกพวกพี่เป็นคนฟังจากหนูได้ Huh? Really? Nahida, you've been whispering things to her? Shh. My friend here has some doubts regarding her future. Can we get a fortune reading for her? Of course, of course. In that case. แมว It would seem that Harut and Marut are quite wary of you. Perhaps, at some time in the past, you have somehow จะได้ affected ลงเกิดอะไร the เธอเทียบไว้หรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่ลูกสี่เรื่องแล้ว Only mocking the god of Animo, questioning the lord of Geo's financial savviness, and brawling with the god of Electro. ใช่ดินทาเทพลงขอข้าปีจะเทพดินตบตีกับเทพในสายฟ้าแต่พวกนี้เกี่ยวปะ งง Nothing. Go on, pick an aspect for her to divine. ก็จริงอ่ะดินทาขอข้าฟรีแล้วก็ทะเลาะกันที่สุขภาพกับความรักสุขภาพ All prospects, no problem at all. The gods have spoken. The truth shall be revealed. Your life shall continue on for many tens of thousands of years. Impossible. อยู่เป็นหมื่นปีกูเพิ่ง500อย่างต่ำกู500ว่ะ Harut, Marut, did you two spoil my divination? I've never read a fortune so absurd. แมวเอาแมว Actually, Paimon thinks this is probably the most accurate fortune telling you've ever done. I admit that the orientation of today's celestial matrix is suboptimal. As such, there will be no charge. Is that so? Well, that can't be helped. If you were to bring some food offerings for Harut and Marut on your next visit, perhaps they could help you reverse the wheels of เชื่อ fate. เปลี่ยนโดยชดาพี่กันทั้งแต่อยู่เป็นหมื่นปีว่าใช่ดูจากสภาพเรากันมันก็เกิน500อย่างต่ I've never seen Harut and Marut be so wary of anyone. ำได้เห็นด้วยไอ้ถามที่นี่ต่อถามได้อาชิน Is this another one of Sataria's favorite stalls? คือเธอเรียกว่าที่นี่ก่อน Yep, it belongs to a king. His father helped Sataria a lot when she first moved to Sumeru City, so she still comes by whenever she has time. ตอนที่สเมียมาถึงเธอเจ้าตัวได้รับการช่วยเหลือจากพ่อของอาชิน When I start talking with him, listen carefully to the details of our conversation. Ah, dear customers. Would you like to look at some pottery? We caught wind of your great craftsmanship, so we specifically came to take a look. Oh, I recognize you. Aren't you Miss Catherine from the Adventurers Guild? Sounds like I'm in for some big business. Speaking of, where did you learn this trade? I suppose you could say it all started with my dad. He's a mason by trade, but I picked up an interest in clay while apprenticing for him.
After that, I began making pottery by myself in secret. And I simply changed trades when my works turned out well. Although it's a pity that I'm no longer making much use of the knowledge provided to me by the Akasha. ทำเองก็พอไปได้คือผลงานน่าถึงที่ความรู้อาจารย์ให้มาไม่เคยเลยจะเต็มไว้นะ You're making a living doing something you love. So is your father still working as a mason? Oh no, not anymore. A few years back, he fell from a roof and broke his leg. Since he had already saved enough mora over all these years, he's just enjoying the retired life in Port Ormos nowadays. มีที่ท่านเรามองแต่ขาดแล้ว I see. We wish him peace and happiness in his retirement. I'll have someone in charge of logistics at the guild come by another day for some goods. We'll leave you to it. Take care now. No problem. Rest easy. All our goods are sure to meet your every need. Thank you. That was my first time talking with Miss คือ Catherine. สกิล I'm sure I sounded a bit nervous. ช่วยถึงไม่ถึงไม่ถึงช่วยไม่เคยคุยกันก่อนเลยเหมือนเดิมมันแปลกๆมันแปลกป่ะสีชัน This should be our final stop. Sitaria is always thinking of this restaurant when she's working at the academia. So she always comes by whenever she's out in the city. Nahida, you've really thought of everything. It's my duty to protect Sumeru's citizens after all. Hi there. I feel like I've seen you down by the docks before. Huh? Sorry, I don't quite remember. If I recall, you were having a discussion with someone about shipbuilding at the time. Ah, that's right. I've always been really interested in feats of marine engineering. After all, I grew up in Liyue Harbor and spent my entire childhood staring at the ships going in and out of the port. I came to Sumeru to study, but failed to make it into the academia due to my lack of talent. ชอบมีเล่นไปตั้งนานก็เลยหาความรู้ทุกมื้อไหนไม่ได้เป็นความสนุกก็เลยไม่ได้เข้า But เรียน I'm still discussing all kinds of problems with different scholars. And I'm continuing to study and perform research from the restaurant's basement. I'm sure I'll get to the academia after their next round of exams. มันความวิจัยห้องได้ดีกว่าอาหารดีชีฉันเชื่อว่าตอบข้อสอบมันง่ายสุดเลยเพราะว่า What an admirable spirit for learning. Amazing. Sure. But you'll find hardworking people wherever you go. So this restaurant has a basement as well? Huh. First I've heard of it. That's right. It's not usually open to patrons. Most of the time, employees use it for breaks or to hold private events. ก่อนจะเป็นว่า I see. Yes, that makes sense. Well, good luck with your studies, Miss Chishan. Thank you so much. As long as I can make it into the academia as an official student, I'll be happy. โอเค I must have met her somewhere. Why can't I remember? ฉันจะถูกแล้วไม่ผิดหรอกไม่ผิด So, was that everybody? เขาไม่ถูก 3 familiar faces should be enough for Sitaria. ตามรู้พอ What's the point of all the information we've collected? Nahida, you still haven't told us how you're planning to make Sitaria face her problems. นี่สิมันต้องทำไงถึงจะเผชิญหน้ากับปัญหาที่จะเรื่องจุดเปลี่ยนของตัวเอง Sitaria is already used to avoiding her problems, so we must find a way to break through her usual sensibilities. ทำลายในป้องกันใจ I remember that you mentioned that the Eremites in Port Ormos are all making a fuss about the upcoming resurrection of the Scarlet King. ราชาที่เสริมก็คือการคือเอเชอร์ปลูกอนามัยของพระรอง
ให้ราชาเป็น Although ชื่อ it's all just a boatload of nonsense, the fate of her homeland may turn out to be Sataria's soft spot. ความเชื่อแบบนี้สามารถจะเป็นจุดอ่อนได้ Oh, Paimon gets it now. You want to take advantage of the guilt Sataria feels about her homeland. Although she knows she should return home to help the people of the desert, all she's done is conspire with the sages. ก็เอาได้ในนามของราชา So, how do we set that up? Well, the Scarlet King is long gone, and Sataria is also too smart to fall for any simple tricks. คือชาลิคีราชาลิสปรากฏตัวออกมาไม่ได้นับสองเขาก็ไม่รู้หลา If ตา we ย simply engaged her under the guise of the Scarlet King's believers, she would definitely be wary of us, and we may not get anywhere. จะปลอมตัวผู้หลักตาของราชาอเมริกาก็ไม่ได้ But if we were to borrow some of her close acquaintances to talk with her, her reaction would probably be very different. แต่ชาติไม่งานพ้นจากชื่อคนที่ได้ป่าไป So, you mean you're going to possess those people we just talked to? หรือว่า Yep. Possess them through the Akasha, imply that they've already converted to the faith of the Scarlet King, and then convey our made-up will of the Scarlet King. ก็สิ่งล่างหาราชาฝั่งนี้ก็ทำเป็นทีแต่ว่ากลายเป็นผู้กระทำราชาลิสเนาะแต่นั้นก็ได้ก็จำเจตจำนงของราชาของเขา As long as everything goes smoothly, ขอให้เป็นธรรม we'll get ชาติ through to Sataria for sure. แต่เดิม She'll never guess that we had anything to do with it. เดี๋ยวที่ได้นำเป็นที่ว่า Ah, so that's how you're going to use all the info we collected on these people. It's so that you won't slip up and break form. Possessing them will only work if you can manage to pass off as them. Exactly. So, best of luck with impersonating them. Best of luck. เราสิ่งล่างไม่เป็น We don't know how to possess anyone. สิ่งล่างไม่เป็น That's no problem at all. I'll just share all their senses with you once I've possessed them. As long as you're also wearing an Akasha terminal, the effect will basically be as if you've possessed them yourself. อ่ะ Huh. That is pretty convenient. But why does she have to do this? Can't you do it yourself? Although I've been observing humans for a while, I've never been good at imitating them. You're not wrong. It's always been painfully obvious whenever you try to pass as ตอน Catherine. เด็กๆก็คิดไม่เหมือนกันโอเคเอาดู If it was at all possible, I would have preferred to leave these people alone. But seeing how things are now, I probably should just accept it and push on. Yeah, don't beat yourself up over it. We're only doing this to help everyone, and we'll only be borrowing them for a little while anyway. ดีครับ Alright, then let's give it a go tomorrow afternoon. มีบ่ายพระบาทมีบ่ายยังต่อไปก็ วันนี้วันนี้ก็ได้ขึ้นทำของทำอะไรตั้งแต่ที่แฝงช่วยโดนต้นไม้ยังไม่มีครับมีแต่คนแตกเลยยาวๆเลยอ่ะเฮ้ยสนใจได้วันมีค่า450 4,000อ๋อนี่แหละความลับที่ดีกุญแจจะมาได้เลยมีชุดแชร์ตามปกติมีข้อดีสบายนี่ไม่ใช่ว่าเกิดเหตุตรงนี้นะ
มันต้องเก่งเลยจากที่นี่ไม่น่ารอดก็เป็นเราแทน Here she comes. Satori is here. Let's quietly follow her. Once she starts talking to her acquaintances, we'll find a safe spot to begin possessing them. จะตามไม่ได้จะบอกเลยผมจับได้ไม่ทราบสินะ As for how we'll sway her to our side, I'll leave that to you. I trust you'll know what to say. ไม่ชอบไปเชื่อตัวเอง I'm starting to feel kind of nervous. Okay, let's go. Looks like they've already started talking. Let's find a hiding spot and get started. เก่งมากชี้มันจะ That's right. You really can't force anything when it comes to love. And besides, everyone around me has a very different background and outlook. ไม่ใช่นะความรักเป็นเรื่องที่บังคับกันไม่ได้นี่แต่พื้นเพของคุณแม่ของฉันนั้นต่างกับฉันมากกันเลย Are you still listening to me, Nabia? เอ้า Oh, of course I'm listening. You were talking about troubles with your love life, right? I heard everything you said. Okay then. You just seemed a little distracted for a moment there. No. Strange. Your cats seem pretty worked up. Is something wrong? I always thought they were quiet, happy kitties. Oh, what are their names again? ชิบหายไปเลยเรามีวิชาใน YouTube แล้วหลังได้หลังเจอแล้วเดี๋ยวขอหาแบบฮารัตแอนมารุตแน่ไม่ That's right. They are just little darlings, aren't they? Harut and Marut. ตอบผิดมาที่หายพอดี So, which fortune do you want me to read for you today? You must have come for another echo of the divine voice of wisdom. I'd like to get another reading on my love prospects, but to be perfectly honest with you, I feel like I've been a real mess recently. A mess? Well, could you do a reading on how long it'll take me to finish my current project at work? I really just want to get it over with. อาจารย์เอ๋คือเรื่องจริงจังมากแต่ใครเรื่องแบบ I hear you. No problem at all. The gods will reveal the truth. มีเกือบโอ้ยมันพูดว่าอะไรวะโอเคคุณได้คำตอบนะเว้ยหนูได้ยินแล้วหนูจะพูดว่า Sataria, why เหตุ haven't ใด you gone home? เจ้ายังไม่กลับบ้านคนไม่มีหน้า Why haven't I gone home? Do the gods really know everything I've been thinking about? นี่ถ้าไปดูย้อนหลังใน YouTube เป็นเอนะตอบพังแน่นอน Sataria, why don't you ทำไม just ถึงไม่ go กลับบ้าน home? It's a demand now instead ที่ of เป็น a การขอ question. ดูเหมือนแทบ The จะ gods ระ seem to be มากเลยนะ truly upset. I'm sorry. I know I failed the gods. Please pass on my most sincere apologies and ask for their divine forgiveness. คุณจะยินก่อน And if I may ask, Nabia, is there a specific god who's speaking to you เทียบ right ที่กับ now? ท่านหนูที่ท่านอ่านไปแล้ว What an inconsiderate and naive เดี๋ยวได้ question. เสร็จที
The god who is speaking to me is, of course, the wisest and mightiest of all. หน้าเป็นจั่วนี่ป่ายอ่ะ King. ก็เลยชิงเลย The Scarlet King? No wonder he would make such a demand of me. Oh, wait a second. The Scarlet King passed away a long time ago. Even though news of the Scarlet King's resurrection has been spreading like wildfire, it's all just a misinformation campaign from the academia. How can the Scarlet King still exist in real life? แต่รอ3 วันปล่อยอ่ะปรับปรุงที่3 วันที่ได้ปล่อย What insolence! ไร้มาร I'm ยา the ท Scarlet King's most loyal believer. Do you wish to refute his voice of wisdom? ปฏิเสธเสียงที่ท่านได้ยินนั้นเรื่อง Oh, no. As a child of the desert, I am only reveling in his power upon learning that his divine glory has touched even this city. I will think very carefully about his demand of me. I'm sorry. I must go now. Wait! แล้วเดี๋ยวก็ไปเรื่องWhoa! She just ran off in a hurry. She looked pretty upset too. หายไปแล้ว Well done. Sataria didn't seem to suspect anything amiss. To have something she's been trying desperately to avoid show up out of nowhere and berate her, that must have shaken her to the core. Aw, Nahida, it seems like you understand human emotions really well after all. All I know are ตอบผิด some ที่ตายได้เลยดิ top theories. In any case, my time with you has shown a lot of them to be utterly useless. I'm still trying to นี่ห make ลายที่ sense จริ of ง everything. ไม่เข้าใจเลย Anyway, enough of that. Let's hurry and catch up to Sataria. คือมันจะมี That ประโยชน์ means now, right on cue. Let's get ready to possess him right away. คือเราต้องตอบคำถามให้ถูกด้วยถ้าไม่ถูกไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นแต่แนะนำว่าหัวไว้ก่อนดีนะผมมี YouTube ย้อนหลังดูเพื่อนสวยเลยแล้วดูย้อนหลังได้ไม่เป็นไรเสียตัวแล้วเสียงรอบ2โอ้โหว่ามันอยู่ It's okay. I just got caught up in something. ไม่ได้เจอไม่เป็นกัน Oh, actually, didn't you ask me to help you look for work? What kind of work were you looking for again? ก็สนช่างก่อนใช่ก่อนดีใช่ก่อนดี Oh, right. Your old man's craft. How could I forget? ไม่ได้อย่างนี้เรื่องไม่ใช่เขานะกู Speaking of, how's he doing? Is he feeling any better? ดีขึ้นมากแล้วยกของได้แล้วกับดีขึ้นแล้วเดินได้ดีก่อนหน้านี้ Oh, that's good to hear. I've been Yeah, thinking a but lot what- about him. If I could get some more time off, I'd love to pay him a visit. Actually, while we're talking about him, is he still living in Port Ormos? Yeah, he's been retired there for a while. If you could find the time, please write him a letter. Please pass on that recently, faith in the Scarlet King has taken root in Port Ormos and has begun to spread across Sumeru. ก็แต่ท้ายที่ราชาที่เสนอการแผ่ทั่วบ้านไปช่วยถึงเด็กถึงตอนข้ามเลยก็ใส่มา He has a quick temper and has always been a devout follower of the Dendro Archon. I don't want him to get into a fight with those Scarlet King believers because of a difference in beliefs. แอบสิงอยู่นะจ๊ะ ก็ดันประโยชน์รักแห่งสถานเทพสายเรียกว่าห้องเกิดปากเสียงทุกผู้สังฆาราชาที่เกิดขึ้นนั้นเพราะมีความช่วยคนนั้นก็ได้ Oh? So, who are you siding with in all of this? The Academia or the Scarlet King? ผู้ถูกนี่อยู่ฝั่งไหนจ๊ะสถาบันราชาที่เกิด I'm so jealous of you. You were born a child of the desert.
Yet you chose to betray the Scarlet King, and now you spend all your time with those crooks from the academia. แทนที่จะทอดทิ้งราชาดันมาอยู่กับคนหัวขาวพวกนั้นนี่ Akeem, you don't mean you've also become a believer of the Scarlet King? What's so strange about becoming a believer of the wise Scarlet King? In fact, aren't you the strange one? The one who still can't pick a side? เธอไม่ฟังนี้หรือเปล่าพวกกูจะอยู่ฝั่งนี้ Can't pick a side? Me? Whoa. Paimon had no idea you'd be so good at this. พูดเองไม่พอ You really zeroed in on the issue and put it right in front of her. It might feel a bit overwhelming for Sataria. But once everything is over, I'll be sure to pay her a visit to her mind and explain everything. Anyway, let's keep going. Come on! Sataria's already started talking with Shishan. ไปแล้วสิงสูง So, Shishan, have you noticed anything weird in the city lately? Like, as if someone was trying to preach to you about something? ไม่มีนะที่อยู่ห้องใต้ดิน Oh, มี right. Speaking of strange things, I celebrated the Sub-Zerus Yes, I know. festival so many times that I lost count. That Yes, was I really know. weird. เขาต้องหายต่อไปครั้ง Wait, how could you be aware of that? That should be impossible. Nothing in the report indicated anything like that. Are you still failing to realize that the Academia's lowly tricks could never deceive all of Sumeru's citizens? อืม Jishan, don't tell me that you've converted to the Scarlet King as well. What an absurd question. You make it sound like I should be Maybe ashamed I'm for not becoming yeah. a believer of the Scarlet King. In reality, shouldn't you be the one who is ashamed? You, Teacher. who worked side by side with the Academia and treated people as nothing more than experimental subjects? อืม Please, please stop. ไปแล้วจ้า Even now, Sataria's still trying to run from her problems. พูดแล้ว She can no longer justify everything to อื herself. ม Hey, she's trying to talk to the guards. What should we do? This is the most important part of all. Quick, get ready. Mercenary, you're a member of the Corps of 30, correct? Please help me pass a message to the Matcha right away. The situation in the city is getting out of control. Please, try to remain calm, miss. Tell me Yeah, what's they happening in can the city. Heretics are infiltrating the city, and they've already converted many residents to their side. ร่างทรงเลยนะ Heretics? What kind of heresy are you talking about? ได้เรื่องอะไร The เชื่อ Scarlet King! Many people I know have ไอ้ผู้จัด suddenly ตา started จะ believing ตาย in ไปนาน him, แล้ว but เกิด he's ขึ้นได้ไง long dead. It's impossible. รู้สึกชั่วช้า Miss Sataria, nothing is impossible. ไม่มีอะไรไม่ได้ You know my name? you know my The name ว่ะ Scarlet King is immortal, and all who defy him will one day pay พวก the กำลังจะ price. สาต้องช่วย You must face the truth, เป็นอย่าง Sataria. นี้สถานี You tread a คน treacherous นั้นเป็น path, and the longer you ignore it, the tighter the Academia's grasp on you will become, and the deeper you will be ensnared. อืม Child of the Scarlet King, never forget that the desert that belongs to you lies elsewhere. What's so strange about becoming a believer of the wise Scarlet King? In fact, aren't you the strange one? The one เจ who ร still นีหรือเปล่า can't pick a เราอะ side? What an absurd question. You Huh? make it sound The like Scarlet I should King be ไม่มาตก ashamed ที่ไหน for ล่ะจ๊ะ becoming a believer of the แต่ Scarlet ว่า King. ทีตาย Sataria, ทำไมถึง why haven't you ทำไม gone ไม่กลับ home? บ้านอื้อหืออื้อหือโดนเข้าไป เริ่มหลอนแล้วที่ It seems that no matter where I run, I only keep finding more believers of the Scarlet King. I have to say, this is a familiar feeling. I've also been running from my guilt this whole time. Guilt over my part in the Sage's plans.
and from ignoring the letters from the children of my homeland. ในความรู้สึกของตัวเองเหมือนได้ช่วยนักตัดทำเรื่องพวกนั้นเป็นการรู้สึกที่เด็กน้อยจากบ้านเกิดเมืองสู่ชีวิต But ตา no matter how much I may try to ignore or get rid of it, my guilt always comes back. ที่ไม่ดีในความรู้สึกผิดก็ตามชีวิตตัวเองสุดท้ายก็ You won't necessarily lose your research opportunities by facing the truth. Besides, did you really want to conduct your research while carrying such heavy feelings of guilt? การเผชิญกับปัญหาไม่ได้ส่งผลตรงกันนะตอนนี้ก็ได้อย่างสมบูรณ์ประมาณถ้าสิ่งที่คุณต้องการ How do you know me so well? Are you truly just a believer of the Scarlet King? Or are you the god himself? That's not important. The important thing is to pass judgment on the academia and its sages and to correct their mistakes. If you could provide some assistance in this matter, perhaps it could serve as a form of atonement. I've actually never believed in the gods, but I've always believed in serendipity. Your appearance must be a fated opportunity for me to get out of this wretched situation. Please tell me, what can I do for you? How much do you know about the sage's current activities? I was just one of the designers for the masked dream harvest scheme, which is what happened around the Sumeru's festival. หนึ่งในแต่ช่วยการการเป็นความฝันในปัจจุบันมาก But I know very little about the full scope of the overall project. I'd assume that only staff with the highest clearance would have access to those confidential documents. มีแค่เท่าที่สำคัญที่พูดถึงกัน I've just been working to meet the Grand Sage's specified requirements. However, there's something that's been really bothering me. I heard that a scholar who was previously expelled has returned to the city, and even the sages are still quite wary of him. To fight against the academia, we will need to figure out the nature and the purpose of their work. Is there a way for us to get access to the confidential documents you mentioned? It should be possible if we're willing to take some risks. After all, I'm an assistant to the Grand Sage, and I've been working on many tasks outside of the project. One thing, though, I won't be able to transfer the documents to you through the Akasha once I get my hands on them. The sages have always closely monitored all activities within the Akasha. Let me see. Let's use the most primitive method. Send someone to pick up the documents tomorrow evening at the Academia entrance. The Academia entrance? Wouldn't that be too conspicuous? Don't worry about that. I assure you, this won't be a trap. I'm only suggesting this location because it'll draw more scrutiny for me to leave the Academia again. It'll be safest for me to distract the guards long enough to hand you the documents. All right, I trust you. So, if I were to successfully complete this task, would it mean I've atoned for my wrongdoings? That'll depend on the judgment of the Dendro Archon. The Dendro Archon. That's right. Her people are the ones we have endangered. As the god of wisdom, she's also the one responsible for judging and guiding the scholars. Maybe it's time for me to find a god to believe in. Just as Nahida predicted, we've managed to bring Sataria to our side. The Traveler's execution was ingenious. She's the one who deserves all the praise. ผมดูย้อนหลังครับ Well, now that we've made plans to meet again tomorrow evening, all we can do is pray for Sataria's mission to go off without a hitch. Pray? But if we're going to pray to the gods, aren't we just praying to you? God of wisdom and guardian of the scholars? No. The truth is the true guardian of scholars. I've always believed that. Anyway, let's meet again tomorrow evening at the Adventurers Guild. Specialties in Sumeru.
จังหวัดไปติดเลยเด็ก Everything's ready. Let's go. มาได้เฉยเลยไม่เคยก็ Everything's ready. Let's go. ก็แม่บีแล้วแค่นั้นถึงแล้วEverything's ready. จะเป็นภาพของกล้องนี้เราไปถ่ายนั่นจะมีใช่ไหมจะมีใช่ไหมนี่ยากันหรอกคนสีทองฝาน้ำฟันที่ตายแมทริกซ์พูดถึงอีกเซ็ต Catherine, we're here. Oh, you are the other Catherine, right? That's right. เออ I suppose I'm the other Catherine in your mind. เจได้งานก็ได้ Shh. We're on a secret mission tonight, so we need to protect Catherine's identity. Yep, Paimon's right. We cannot fully rule out the chance that the meetup tonight is just a trap. If something were to happen, my existence may be the only trump card we'll be able to play. ถ้าเกิดไม่ได้ขึ้นมาจำอยู่ฉันอาจจะเป็นแค่ตายไปเดี๋ยวที่สามารถใช้ได้ After all, the academia should still be unable to confirm แต่ the มัน existence of my มัน consciousness in the ของฉัน outside เข้า world. ไม่ได้ Yep, exactly. Just what Paimon was thinking. สมมติกูไม่ค่อยเชื่อ Anyway, enough about that. Let's just make sure to be on our guard. ไม่มีอะไรแปลกๆ Off? What do you feel is off? แต่นี่ไม่มีอะไรเลยนะ The middle of the night. Of course it's quiet. You're not getting paranoid, are you? No, I think she's right. It really is a lot quieter than usual. If you look around, there seems to be fewer people on the streets. ไม่มีเลย I'm not sure if this is the case for the entire city, though. Huh. Maybe it's just a coincidence. Maybe Sataria figured out a way to not only distract the guards, but also to get everyone to go to sleep early, just so we can exchange the documents in peace. ไม่น่า I also can't quite figure out why things feel a little off. But now that we're here, let's go ahead and meet her as we planned. Well, regardless, as long as you're here with us, Paimon feels a little safer. โอเคมันต้องอะไรผิดนี่แค่อันแรกนะเว้ยปัญญาเบียร์ชนนี่อันแรกแต่อีกอันนู้น Huh. There really aren't many people out right now. Let's hope it'll be this quiet in front of the academia, and that Sataria managed to distract all the guards. เฮ้ยก็แปลกๆแล้วล่ะอันนี้อยู่แค่ไม่กี่คนไอ้ที่มีระบบมันอยู่แต่ที่เหลือไม่หายไปเลย ใช่กระสินปะใช่ดิ What are all these people doing here at this hour of the night? ว่าไม่ใช่เหรอ
the triumphant hero returns at สนุกเลยใช่ไหม last. And to a rather spectacular welcome, even if I do say so myself. You're the outcast. คนเดียวเท่กับ Out สถา from บัน the academia. Indeed I am. Although these days they tend to call me เดอะด็อกเตอร์ว่ะลำดับสอง If you're looking for your researcher friend, she has already been taken into confinement. With some basic caution, she could have discovered the listening device on her person. Clearly, she lacks the degree of rigor expected of a true scholar. The people of Sumeru City. สนุกแล้วงั้นเรียบร้อยแล้ว What have you done to them? I simply made some minor adjustments to their Akasha terminals. Now they can deposit information directly into the subconscious. As you can see, all these lovely people now believe this traveler is a hero who has just saved the world. My experiment is a success. And now it seems they can no longer hold back their sheer adoration. No, what should we do? These are all just regular people. Leave now. You need to get out of here. ฮะ But that guy's a Fatui Harbinger. We can't just leave you here. Nor can I abandon the people of Sumeru. Don't worry. We'll meet again outside of the city. เดี๋ยวนอกเมือง I see. You appear to have overridden their mental faculties with your own consciousness. To possess such a powerful mind, you must be the god of wisdom. เจอระดับสองไม่เท่าไหร่ตัดเก่งมาตกมาแล้วด็อกเตอร์ว่ะ This should be far enough. Paimon needs to catch her breath first. Is Nahida going to be okay? We only made it out because of her. ไม่น่าเป็นอะไร Paimon wasn't counting on running into a new Harbinger here, let แต่เดี๋ยว alone ด็อก such สอ a งอีก high-ranking one. That guy was number 2. So scary. He called himself the Doctor. Remember, Tainari told us about him. เนี่ยทั้งฉากการ Satoria ที่ถูก did เท say พ that แล้ว someone กับ who ที่ once สาบาน got expelled from the academia came back recently. And that even the sages are wary of him. Yep. Sounds like she must have been talking about the Doctor. Yeah. Now that the Doctor's in the picture, we're no longer just dealing with the academia. They're in cahoots with the Fatui. But what are the Fatui after this time? Another Gnosis? ไม่พ้นนะใช่ Yeah, things would be a lot easier with Nahida's help. Nahida said we'll meet again outside of the city. But we can't just keep waiting around, right? มีที่ห้องกันไหม You mean... จัด Oh, right! จัด Wasn't he invited by the sages to work on some project when we were staying with him in the Vidia forest? อย่าเข้าวงการ It เลย has ข to ณะ be ที่ the ไม่เข้า same project. Even though he turned it down at the time, he might still know something. There's no time to lose. Let's go to Gandharvaville. เดี๋ยวนะมันเข้าได้ไหมแชร์หน้าลิงก์รายการการเข้ามาที่อยู่ตรงนี้มันเข้าไม่ได้ใช่ไหมตอนนี้หรือว่าเรื่องนั้นเป็นเหมือนเดิมเดี๋ยวดูก่อนแต่ตอนนี้ออกมาไกลมากเลยเชื่อเจอหมอเชื่อเป็นไงสวัสดีเป็นพานุผู้สอบสวนน่าสนใจครับเดี๋ยวมันใคร เดินเลยกันพวกไม่พังเลยไม่สนใครได้สมัยอาจจะข้างในใจเราไปดูกัน
ชื่อว่าบอนิฟัสก็อย่างหนุ่มไม้อารีนั่นวันนั้นเองอ๋อที่เป็นโลกของวันนี้นี่บ้านอารีแต่แล้วเป็นเฟสตรงนี้ฉะนั้นเดี๋ยวไม่ไปนะจ๊ะกระบวนการของผู้บริหารปาร์ตี้ด็อกเตอร์ไปถึงข้ามคืนนั่นหมายความว่าปาร์ตี้มีเกี่ยวส่วนจะต้องแผนไว้ที่สมาชิกที่เตรียมการอยู่รับหลังต้องได้ดูแล้วอาจารย์ช่วยด้วยอาจารย์ช่วยผมหน่อยพี่ติ๊กดีครับช่วยหน่อยครับต้องมาหาพี่ติ๊กด่วนเป็นโดเก็บไม่ได้พี่ติ๊กต้องช่วยกูละนะพี่ติ๊กชิบหายแล้วตอนเนี้ยพี่ติ๊กช่วยได้ครับอยู่ดีๆหมอก็มาหมอควบคุมจิตใจหมดแล้วเจอแล้วจริงๆด้วย Hold it right there. A blonde-haired traveler and a floating fairy. We've got you all right. Take a look around. You've fallen right into our trap. Are you mercenaries from the Core of 30? Did you come here to arrest us? Core of 30? We're nothing like those government lapdogs who don't even get scraps for their work. We are an elite brigade that commands the highest commission rate in all of Sumeru. We're here on the orders of a client known only as the Outcast. Outcast? An outcast from the academia? But why wouldn't the doctor just send the Fatui after us? ก็ใช้ของที่จะปิดนี่ Still wasting time on idle chit-chat. We'll shut you up soon enough. Get them! กลัวอะไรอ่ะมาดิครับ You're up, traveler. มาดิครับ Following order. New punching. I hear everything. I'll settle this. Stand with me. Need.มันเขียนว่าอะไรเฟซเปิดกันเลย Propagate. Dissipate. New punching. Busted. ปัก Spring form. I'll uproot you. Can't see. Need. It isn't over yet. Here comes reinforcements. ต้องปรับต่ำลงเลยถ้าเกิดว่าถ้าที่กระตุ้นเมื่อกี้อะไม่ไหวปรับต่ำลงแล้วก็ปรับเป็นเรนเจอร์ Here comes the catch. เอาอย่างนี้ไว้ Terrified. That was pretty rough. Is that what elite mercenaries are like? ได้ไปโดนรอบนี้นะ Yeah. Looks like we'll have to keep our guards up. But this doctor guy seems like a pretty tough opponent. นั่น He สิ knew exactly where to set up an ambush. Did he predict that we would try to find Kainari? Going up against smart people is tough. Anyway, let's keep going. ไปต่อพี่ตีช่วยด้วยพี่ตีให้ผมด้วย ขอได้ Oh, it's the traveler and Paimon. What are you two doing back here? Kale! It's nice to see you again. Are you doing all right? To be honest, I'm not doing too well. My Elazar has been progressing at a faster rate lately.
I'm finding it harder to complete more intricate tasks. As a result, Master Tainari is taking me off the patrol schedule. He will only allow me to stay here and coordinate other people's tasks. Oh, Kale! ไม่ใช่การขายของมิโตะละ Speaking of Tainari, did he go off on patrol? We're here to talk to him. นั่นดิ Oh, Master Tainari? He just left the Avidia Forest a little while ago. การ He จะ was เป็น headed to Party's DI. He left? นั่นดิ But isn't Tainari always saying that he never wants to leave the Avidia Forest? He even turned down the Sage's invitation. I thought it was weird too. Master Tainari always prioritizes his work as a forest watcher above everything. He almost never leaves his post. ไม่ได้ He บอก left in เล a ย hurry this time though. No, I only found out that he left through a message he left behind. He also made sure to delegate all his tasks using a schedule. To leave in such a hurry? I guess he had something urgent to take care of. Master Tainari originally studied in the Amorta Darshan of the Academia, and Partis DI is something like the Amorta's research base. Many rare shrubs and grasses have been planted there for research. ศึกษาที่ภาควิทยาสถาบันและส่งพาณิชยาหรือเป็นฐานวิจัยของภาควิทยาหลวงเพื่อนจะหายากทันทีมาก I ใจ know that before he became a forest watcher, Master Tainari once spent a long time conducting research at Partis DI. อ๋อ A research base, huh? Gotta wonder what kind of research Tainari just decided to work on all of a sudden. นั่นสิ Oh, we don't have a lot of time, so let's go look for him at Party's DI. เทปเป็นนะครับ Don't worry, I'm fine. I'm used to living with Elazar by now. If you run into Master Tainari, please send him my regards. Got it. Will do. See you later, Kale. ตามไปก็นั่นแหละ I had already made up my mind, to be honest with you, so I didn't try to hide my current condition. Don't worry about me. He'll be fine. จับไปเลยนะอาจารย์ครับผมมาแล้วครับอาจารย์ช่วยผมด้วยพี่เต๊กช่วยผมหน่อย What Wait! Look who it is! พัสดีเหรอ Thank goodness you're okay. We were so worried about you. Hey, this was supposed to be a touching reunion, but you're ruining the moment. Actually, it's very smart of the traveler to be wary of me right now. After all, the doctor has shown that his technology can apparently even control human minds. การที่ได้พาธรรมชาติในตอนนี้มันก็ถูกแล้วนี่เพราะว่ายังไงเดี๋ยวด็อกเตอร์ก็เผยเทคนิคที่คล้ายการควบคุมเสียงในบุคคล Plus, it's not like you could have known what happened after we split up and I was facing the doctor by myself. Even a pool of stagnant water after a torrential storm can occasionally pass as a patch of sky. เหมือนสัญญาณที่อายุอันโนเบลเรากับภัยพิบัติพัดผ่านไปแล้วบางครั้งน้ำที่ขังพื้นก็สามารถมองกับน้ำฟ้าได้เหมือนกันนั่นแหละ Paimon feels like only the real Nahida could come up with such an obscure analogy. ว่าอะไรอ่ะ Huh? But I wasn't trying to win your trust or anything. All I wanted was to clarify my point. Well, we understand that point now. Please, Nahida, tell us more about what happened. Are those poor people all right? When you left, I was still in the middle of restoring everyone's minds. Thankfully, when the doctor mentioned depositing information into the subconscious, he didn't mean engraving information into their minds. โดยสภาพใจกับสามีของทุกคนจะโชคดีที่การใส่ข้อมูลลงไปในใต้จิตใต้สำนึกที่เขาพูดถึงเป็นการฝังเล่นเข้าไปในสมอง Instead, he did something closer to creating hallucinations. That was still within my power to fix. อ๋อมันคล้ายกับสร้างสรรค์วิชาสมองคนไทยซึ่งพลังของชาติตอนนี้ก็จะทำได้ Luckily, I managed to finish my restorations and mind jump away from him just as he was about to capture me. แล้วก็โชคดีทีนี้
คือในจังหวะที่เข้าไปในควบคุมชั้นนั้นพอเขาดอกเตอร์กำลังควบคุมฉันกำลังฟื้นสภาพจิตใจจิตสำนึกสำเร็จแล้วก็ใช้จิตสำนึกหลบเหนือกว่าได้ What a relief. The doctor sure pulled out some hidden cards, but good thing we had Nahida with us. I wouldn't be relieved just yet. I gave away my true identity when I restored everyone's minds, which means we've lost another one of our trump cards. ใช่เป็นตัวตนฉันแล้ว Also, the doctor is already an expert at modifying Akasha terminals. Maybe it's only a matter of time until he captures my consciousness inside น่า the จะจับได้ Akasha. แล้ว Would that mean you'd no longer be able to jump between minds? Then how do we stop him? He's still at the academia, so it's possible he already started messing with the Akasha. นั่นใช่หมายถึงความสามารถไม่สามารถโอนย้ายจิตสำนึกก็ได้อีกฝ่ายหนึ่งกลับไปได้หรอทำไมดีตอนนี้เขาอยู่ที่สถาบันมีความเป็นได้อาจจะได้งานการชาต่อใช่มีสังเกต Feels like he's toying with us. What a nasty piece of work. Plus, the doctor's combat ability alone is apparently enough to make him worthy of being number 2 of the Fatui. นี่สิเบอร์2แล้วนะเว้ย We shouldn't give up hope just yet. Let's try to find another way to attack this problem. Actually, Nahida, how did you know we were trying to get to Party's DI? Have you been waiting for us? นี่สิ Yes, I have. I can see the traveler's elemental energy, so I deduced your destination by looking at the direction you were moving in. พอใช้ภาพเพื่ออินเทอร์เน็ต You didn't come here for sightseeing, right? Did you find any leads? We're looking for a scholar we know. His name is Tainari, and the sages once tried to reach out to him. Why don't you come inside with us and see what we can find? Okay, let's just hope we won't get him into trouble. พี่เต็งเจอด้วยพี่เต็งใช่ไหมครับTraveler? อ๋อ It is you! The voice! It's Hypatia! เป็นอะไรนะจ๊ะ Ah, what a pleasant surprise! It's so nice to see the two of you again. Who's this? อันนี้คือ She's a scholar we met in the Avidia Forest. When we last saw each other, she was still training in the... สัต what's it called? Satyavada life? เทียบาดาไลฟ์นี่กัน Oh, I see. That's right, we're old friends. You've come at just the right time. Ever since I've come here, hardly anyone has even talked to me. Hypatia, you're way too excited about this. น่ารัก Actually, for you to leave the Avidia Forest means... you're not in training anymore? นั่นสินี่ว่าจะออกจากป่า Wait, no. ไม่ Did you already finish your training and reach Pari ว่า Pura สำเร็จแล้วป่ะ life? What do you think? My consciousness has already managed to make contact with the divine. น่าจะเป็นจังหวะตั้ง You did it! Congratulations! It's so exhilarating to share this sublime joy with others at long last. When my consciousness made contact with the gods. Ah, what a supreme and unparalleled experience that was. ว่าแปลกๆว่ะ That sounds incredible! Oh, all right. Actually, please wait. I haven't forgotten my promise to you. ไอ้ที่เจอนี่ใครอ่ะไม่ใช่นายฮิดาแน่นอนนะอาจจะเป็นโรเกตวาต้าหรือทีมไม่น่าใช่ Remember? I promised to help you understand what you saw from Irminsul once I gained deeper insights. My current self has not only gained true insight, but I can even help you establish a direct connection to the consciousness of the divine. เฮ้ยขนาดนั้นเชียวเลย You can do that? ไม่ใช่เดี๋ยวมีอะไรนะ I've never heard of anything like that, but if you want to give it a try, I'll do my best to protect your consciousness during the process.
Hold on. I brought some spirit borneo with me. This is still a crucial part of the ceremony. We're using เป็นใจ that แล้ว incense again? All right now. Hold my hand. I'll help you establish a pathway to connect your consciousness. Okay. ลองดู Ready? ไปนี่นี่ It took 3 betrayals for me to finally understand. โอ้ The world is just an elaborate tapestry of lies. My fury will never be quelled. The first to betray me was a god, my creator, my mother. Valuing strength above all, she saw no worth in me and I was discarded. The second was a human, my family, my friend. Consumed by fear, he saw me as an abomination. The third was one exactly like me, a hope for the future, a fledgling barely out of the nest. Powerless before his mortality, he broke his promise to me. Humans, they can't be trusted, and the gods fill me with pure loathing. So I said good riddance. I denounce the world and laugh in its face. My chest will never again be defiled by worldly filth. I will scrub away every last trace of human emotion. Then it will be empty, a blank slate, and ready to receive a supreme gnosis, brimming with pure divinity. There is no need to fear. The pain will be brief. Your era is coming to an end. ตะละมุดหรอ What was that? ไม่ใช่แล้วพ่อ Did we actually just see the Balladier's memories? Everything matches what we know about him. มันของมันดีไม่ใช่หรอ How is he connected to the divine consciousness that Hypatia was talking about? คือเอเวอร์เซียมันจะหาวิ่งโซมแต่สิ่งที่ได้คือของบาลาเดียเนี่ยนะ You saw it, right? You felt it, right? Such a majestic god! Such a noble will! Such sublime emotion! Alas, shame. If only that which beats within my chest wasn't a filthy mortal heart. Oh, great and merciful God, please grant me forgiveness and salvation. หัวใจทุกคนหัวใจไม่ตั้งชื่อทุกคนหัวใจ Do you What? understand now? I'm afraid this is no Puripurna life, but rather... นายเซ่ You, why are you so mean to me? Why is everyone hiding from me? I found divine wisdom. Shouldn't I receive praise and honor? Haven't I uncovered that light in the darkness? ไหวอยู่ไหม That's how I always thought everything should be. Wait. Have I already lost my mind? Wait, something isn't right. อะไรวะเนี่ยเฮ้ยชิบหายคนร้องเหรอ
เพราะนายดับฮะ I see you เชี่ยมันจะหาตัวเจอแล้วเหรอพี่เต้ Okay, we finally lost him. ฮะ Are you okay, Nahida? Wait, no. Something feels different. You're back! Oh, the traveler's Oh. back? ฮะเดี๋ยวเอ้าสิงร่างร้อนเหรอ Nahida was controlling your body for a อ๋อ while. It seemed like she jumped over to you as an emergency measure right before the Catherine puppet was destroyed. อืม After that, Kainari heard the commotion and came over. He helped us defeat the mercenaries and then he ran with us all the way here. มันใช่แค่โอนล่ะวัวแรกล่ะ What? You swapped places? You mean your consciousness also went into Nahida's body? ใช่ Wait, then where is Nahida's consciousness? Where is she now? เออ I never imagined that an individual's consciousness could be transferred around like this. Had I not seen it with my own eyes, I would have never believed it. I don't think this can be achieved with current human technology. Also, while we were running, the consciousness in your body told me to pass on a message. She said, ตอนที่เด็กกระดูสำนึกที่อยู่ในร่างเธอพูดบอกว่า "The doctor has found a way to trap my consciousness, so I can't journey with you anymore." ด็อกเตอร์พบวิธีขันติดสำนึกแล้วฉันต้องทำแบบนี้ไม่ได้ But even in a moonless night, a shower of starlight can still drown out illusions and lies. ไม่จะเป็นราตรีที่ไร้ดวงจันทร์แต่แสงดาวจำนวนมากพอที่จะทำลายสิ่งต่างๆและคำตัว Oh no! Nahida's trapped in the sanctuary of Surasthana for good this time. ใช่ไอ้ดาที่ขันในตัวสตาร์อยู่ด้านบนสุดของต้นไม้นี่ก่อน Was that message all she left for us? It's pretty vague. Oh, that makes sense. Since the doctor captured her, she won't be able to say anything without him knowing. She's being extra careful. Even in a moonless night, a shower of starlight can still drown out illusions and lies. แม้จะเป็นไร้ราตรีจะเป็นราตรีที่ไร้ดวงจันทร์แต่แสงดาวจำนวนมากพอที่จะทำลายสีดวงตาและก็คำ Huh. Paimon knows the moon illusions and lies are from the alchemical divination at the Sumeru's festival. Didn't Nahida use a starlight analogy before? It had something to do with Sataria. ดวงจันทร์ในดาวแสงดาวที่ทางนี้ถึงตาทำเองใส่กันขาว That makes a lot of sense. Huh. Do you think Nahida was telling us to go find help in the desert? But she isn't with us anymore. Think we'll be okay? ไม่เป็นไรนะ Paimon, you said Sanctuary of Surasthana. Does this mean that this Nahida you're talking about, the consciousness who was occupying the traveler's body, is ไม่คิด the ว่า Dendro Archon? วิหารสุรสนาในดาวก็คือถึงที่ใจหรืออ้าวใช่หรอ Your guess is correct, but the situation's a bit complicated, so it's really hard for us to explain right now. That's all right. A scholar's curiosity doesn't need to be appeased right away.
As for the complicated nature of the situation, safe to say I have witnessed that for myself. ความอยากรู้อยากเห็นของทัพจักรก็ใช่ว่าจะไม่ดูเวลาส่วนพาร์ทฝั่งสถานการณ์เมื่อกี้โอ้โหโตไปเมื่อกี้นะ I've spent some time with you, and it looks like the Dendro Archon's also on your side, so I trust you. จริงๆเชื่อใจคุณ Thank you, Tainari. Oh, actually, we came here to ask you a question. What do you know about the project that the sages have been working on? โครงการของนักปราชญ์เป็นยังไงบ้าง That. While I was indeed invited to join that project, the sages were always secretive about its scope and goals, so I eventually declined. ก็ถูกเชิญนะแต่ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรก็เลยปฏิเสธ All I know is that that project has something to do with the restoration of Irminsul. ฟื้นฟูเมนโซแต่ได้ข้อมูลใหม่ของมานะ Did you see something when you were in Nahida's body? ใช่ตอนที่แรกเห็นนะเหมือนปาราเดียไม่จะเป็นเทพแทนแล้วอ่ะ What? มัน Do you have any evidence? ร่างจำลองเช่นที่สำนักข่าวที่ถูกเสียที่ตรงนี้จริงๆส่งไปว่าเป็นบรรยายหน่อยแล้วกันแต่เห็นล่างอยู่นี่ก็เข้าสิงแล้วก็เห็นบาราเดีย So that's what happened. That explains why Hypatia's symptoms were different from those of the other scholars who went mad. It's because she made contact with the consciousness of a new god who is still in the process of being born. ไม่น่านะอาจารย์ในโบเซียไม่เหมือนกับนักวิชาการที่สิทธิ์มีขั้นก่อนหน้านี้ที่แท้สัมผัสจิตมันถึงให้วางใหม่อารมณ์เหมือนกับโดนข้อมูลโดยที่เป็นชิปข้อมูลเหมือนกัน Tainari, did you leave the Avidia Forest because of Hypatia? I did. ใช่ I noticed Hypatia's mental anomalies, but since her symptoms were rather atypical, I secretly took her to Pardes Dii and began searching for a way to return her to her normal self. พันธป่านี้ก็มารักษา If I didn't take action, Hypatia would have already been taken by the Matra to the desert, doomed to a life of exile at Aru village. มันก็ถึงผู้ที่มาตรานี้ที่เป็นมานารุการสื่อสาร Now that you mention it, I knew the academia has never thought particularly highly of Lesser Lord Kusanali, but แต่ว่าฝ่ายที่จริงฉันก็ไม่ได้รู้ว่าฉันก็รู้ว่าสถาบันไม่เคยเห็นท่านหนึ่งนาลีอยู่ในสายตาของตลอด but I still didn't expect them to do something as arrogant as creating a new god. Looks like I made the right decision by not accepting their invitation. แต่คิดไม่ถึงจริงว่าจะมีเขาจะบวชดีถึงขั้นกล้าทำเรื่องบางอย่างสร้างท่านเจ้าขึ้นมาโดยไม่ตอบรับคำเชิญของสิ่งที่มันต้องปฏิเสธ The Doctor and the Balladeer. We have 2 Fatui harbingers in Sumeru. Sounds like we're in for a bad time. และการจริง From your description, I don't think they've completed their project. There may still be room for us to intervene. But then, what is the connection between creating a new god and restoring Irminsul? สร้างเท่ากันใหม่ฟื้นฟูมันตรง Yeah, it feels like we're still nowhere close to figuring out the sage's goals. อธิบายก่อนไหม Right. We've pretty much gone over everything we need to know, so we should head out. How about you, Tainari? What are you going to do? พี่ติ๊กเอาไง I'll stay here for now. I still want to try a few more things to help Hypatia. โอเค If you're planning to go into the desert, start by heading for Caravan Rabat. That'll be your fastest route. Come find me here if there's anything else I can do to help. May the spirit of wisdom go with you. Thanks, Tainari. Hopefully Hypatia will feel better soon. We're off then. ขอบคุณครับคนทั้งสี่ถูกความคนทั้งสี่ผู้ผจญกับความขัดแย้งส่วนเสียความช่วยเหลือจากนายดาไปเป็นการชั่วคราวแต่จากข้อมูลที่นายดาเหลือมาให้เนี่ยคุณก็ได้พบกับคนที่ช่วยหาทางออกให้กับสถานการณ์ตอนนี้ได้ในเททายถ้าทำลายแผนการช่วยร้ายของธรรมะและพัดคุยแล้วคุณไปก่อนเริ่มเรื่องไทย
โอ้ยนี่ถึงนะช่องนี้แหละนี่คือทำในวันสุดแล้วOur bond is strong. โอ้ไปเล่นแล้วกันยืดนะชิ้นเล่นเยี่ยมเลยผมได้มา2 อยู่แล้วหาชิ้นแล้วก็มาภาพนี่ตรงนี้เป็นคนละชิ้นตัวนี้นะดีละเป็นไรเลยไปที่นี่อยู่ Take it easy. คาราวานดีแบบนี่เข้าครั้งแรกแบบจริงจังนะคือตอนที่กดว้ามาผมมาถึงระดับนี้ยังไม่เห็นตัวมันชัดเจนนี่คือเห็นชัดเจนครั้งแรกแต่ต้องยังWe finally made it to Caravan Rebot. It's pretty lively here. เป็นมาเรื่อย So, just past this wall is the desert, huh? ๆถ้าน่าเป็นในสาย Oh, wow. Paimon remembers hearing people call this the Wall of Samiel. It's made to block sandstorms from the outside. Oh, if it's this tall, it's gotta be the divine work of Greater Lord Rukkhadevata, right? ได้ยินว่ามีกำแพงทรายกั้นเยอะก็น่าเป็นการอัศจรรย์ของท่านหญิงลูกเทวดายิ่งใหญ่จริง Enough gawking. Oh. Come on, follow me. เอ้า ก็รู้ใจเย็นเอ้า Over here. เอาไปเลยโอเคไปเหมือนมันรู้อะไอ้ Ethan went that way. Let's hurry up and follow him. Wonder what he's up to. ไม่รู้อยู่ดีก็เอ้าวันนี้ไปเถอะอะไรของเนี่ยในคนจริงๆเราเนี่ยอ๋อวิ่งหนีอ๋อ Where did she go? เย็นนั่นหายไปไหนแล้ว How did we lose them? They were just here a second ago. More Eremite mercenaries? Who are they working for this time? Anyway, Traveler, it seems like we were being followed again. สบายใจ You แล้ว were too careless. You should have noticed those hopeless amateurs trailing you a long time ago. พวกเธอประมาทไปแล้วฝีมือพวกมันห่วยแตกขอบคุณครับ There's no need to thank me. I've never cared to keep track of personal favors. ฉันไม่สนใจยิ่งคนเลยครับ All I did was correct a mistake I happened to come across. It's a habit I developed at the academia. พอเห็นโอกาสก็ไปช่วยแรงแข่งขันเท่านั้นเลยเป็นนิสัยที่ได้มาจากสถาบันมั้ง You really gave Paimon a scare, Alhaitham. We never thought we'd run into you here. นั่นสิ Last time we met at Port Ormos, didn't you say you were going back to the academia? Wait, don't tell Paimon that you're here to take us back on their orders. กับสถาบันไม่ใช่ว่าจะโดนจับ So you've already landed yourselves Yeah, on the yeah, but I know academia's hit list. I can't say that I didn't expect it. ไม่แปลกใจ However,
Had I wished to turn you over to the academia, don't you think you'd already be the Eremites' honored guests by now? ก็อยากจะโอ้ปล่อยย้ายละ Oh, right. ว่าไปก็จริงนะ You do have a point. แล้วไอ้พวกโครงการเนี่ยมีส่วนร่วมปะ I have no interest in running errands for that project. As a scholar, I've always belonged to the camp that promotes researcher autonomy. อ๋อมันไม่ใช่หัวข้อวิจัยของฉันฉันทำการวิจัยอิสระ And these days, you're more fascinating than anything the sages can offer. สนใจฉันมันเปิดกระชามันต้องมาแล้วนะ Not quite. To tell you the truth, I'm still investigating the divine knowledge capsule. Unfortunately, I've run into some difficulties. ไม่เชิงนะที่จริงก็ยังสืบเรื่องผลิตภัณฑ์จากประเทศ Everyone says the capsule originated in the desert and was eventually moved to Port Ormos. If I am to get to the bottom of this, I must understand how the capsule first came to be. อ๋อประเทศประเทศเกิดมาจากท่าเรือผ่านทางแถบพื้นที่ทะเลทรายก็เลยจะสืบหาเรื่องนี้นี่ Which brings me back to you and why you're so interesting. ในส่วนที่ว่าสนใจกับเธอก็เป็นเพราะ The leader of Ain al-Ahmar used the divine knowledge capsule right in front of you. And upon seeing him, your expression became perplexed, and you were lost in thought for quite some time. ตอนที่หัวหน้าของกลุ่มนั้นน่ะใช้ผลิตภัณฑ์รู้ต่อหน้าเธอหลังจากเห็นภาพเขาเธอก็มีชักหน้าซับซ้อนและใช้ความที่ใหญ่เหมือนก็เราเคยได้ยิน To นี่นะ have that kind of reaction, I think you must have realized something. Are you interested at all in sharing what you've been hiding from me? ตัวของเจ็กมีแล้ว Oh, Hatham, you really have a ridiculous eye for detail. What kind of person even notices or remembers stuff like that? ยังไม่ใช่เวลา So that's your answer. Well, I do work for the academia after all. So considering that, it is indeed wise to keep your cards close to your chest. But that does prove you do have some undisclosed information about the divine knowledge capsule. Am I right? No matter. Rather than simply learning the answers from you, I'd still prefer to investigate on my own. That's right. Hi. We have the same plan as you, but we don't really have any concrete goals at the moment. Then I'd suggest starting with Aru Village. It's the largest settlement in the desert, so it'll probably have more resources and intel than anywhere else. Well, would you like to head there together? ไปได้กันแล้ว It's always better to travel with someone you know. Let's go! ก็ต้องติดผู้ชักขวางอย่างหนึ่งแต่บรรดาของว่าไอ้ตั้มไม่แปลว่านะ นั่นแต่งบ้านด้วยกันยิงชอบพันด้วยกันไปทำไมดูหมวนจังวะอันนี้ยังไม่เล่นนะสีมันเปลี่ยนไปเลย I hear everything! Enshroud! Keep up!
smells like something. เดี๋ยวไม่ได้อะไรอ่ะจะได้ปอง yes ครับนี่การฆ่าเป็นของที่หนึ่งของคุณผมว่านั้นเอาไปแค่ไม่เสียความนิยมเกินไปก็ต้องไปเปิดให้กับเธอแกเชียว่ากว้างแบบนี้มีสถานที่มีความต่างและเราเป็นการคล้ายๆธรรมชาติและเอาเป็นป้ายนั่นแหละเปิดงานนั่งทางระยะ4ลดนั้นระยะวางติด Before us lies Aru Village, the safe haven of the desert folk. Whoa, this landscape is really something else. What a cool place! Let's go check it out! Wow. What? Whoa! Huh? Sino. Unless my memory fails me, we have barely spoken 2 words to each other before now at the Academia. Would you care to enlighten me as to when and how I invited the General Mahamatra's wrath? ถ้าจำไม่ผิดอะในก่อนอยู่ที่สถาบันเพื่อนกูไม่ได้สนับสนุนนานๆก็เจอกับคุณถึงต้องกับตื่นเต้นขนาดนี้เลยไงตอนที่เจ้าหน้าที่มาท่านเจ้าหน้าที่ผ่านมาตรา Oh, Hatham. Do not think you can escape my judgment just because you managed to escape my attack. ที่หลบตีนั้นได้อะไม่ได้เป็นว่าไหนนอกจากการฟาดสาดด้วยนะอาจเห็นใช่ไหมกับเป็นฟาดสาดเนี่ย So that's how you'd characterize your มัน actions here. ที่ฟาดสาดว่าการกำจัดกันได้เนี่ยฮะ Perhaps be a more accurate description. ผู้ชายตีกันเพื่อแยกลูมิดไม่ใช่ Had I used my full strength, not even this traveler would have been able to stop me. ใช้แค่เอามือไว้นะแม่นั่นนะครับก็ฝึกตอนนี้ยังใช้ไม่ได้ Though styled like an assassination, I sought only to ensure that my target would be unable to flee or resist. Standard practice for the Matra, as well you know. อยู่ใกล้การทอดผ่านนะเหมือนหลายๆตัดแต่จริงแล้วก็แค่ทำให้แน่ใจว่าเป้าหมายสูญเสียความสามารถที่จะต่อต้านสิ่งเหล่านี้ก็เท่านั้นนายก็น่ารู้ดีนี่คือสไตล์ของฉันของเจ้าที่มาตรา Seemed to me more like your own ของมึงคนเดียวมากกว่านะมั้ง Who is that, Al Hatham? เขาใครครับ Did you call him General Mahamatra?
General Mamatra Yes. General Mahamatra Sino, head of all the Matra at the Academia. He's a formidable hunter, and the ultimate nightmare for any who have committed academic crimes. เชื่อกันเพื่อวิชาการ You seem to have placed a lot of trust in Al-Haytham, to the point of blocking an attack for him. If I were you, I'd never choose to side with him. I wouldn't believe a single word that comes out of his mouth. ไม่เชื่อสักคำด้วย I have been pursuing this scribe for a long time. I urge you, stand back and do not seek to defend him any longer. Otherwise, there will be consequences. เฉยๆก็ไม่ได้นะ Has Al-Haytham done something wrong? Hyman doesn't think he's as bad as you've made him out to be. I won't waste my breath explaining things. Al-Haytham, I saw it during our fight. Take it out. The divine knowledge capsule you're hiding on your person. Unless you want me to retrieve it for myself. เอารู้จะให้ออกมาเดี๋ยวลงเลย Very perceptive of you. Nothing escapes a Matra's senses. ดูไปทำข้างหรือเปล่าเนี่ย Wait, the divine knowledge capsule? Didn't it fall into the Matra's hands in Port Ormos? ใช่บอกไว้แล้ว No wonder you speak with such confidence, Sino. But I must admit, I'm very curious. What does this capsule mean to you? ก่อนที่จะถามว่าไงนะ And why, as General Mahamatra of the Academia, are you all alone in the desert? แล้วทำไมต้องมาคนเดียวล่ะ As far as I'm aware, the other Matra have been speculating about your disappearance. ที่เราพูดว่าคนเจ้าที่มันรังหนึ่งทำคุยที่ตั้งงานต่อไปนะ Have you been given a mission that's ทำอะไรอยู่หรือเปล่า morally dubious? อืม If I was the real target of your mission, what was stopping you from simply using your authority and resources to judge me within the walls of the Academia? ถ้าเป็นเป้าหมายภารกิจครั้งนี้ที่ตัวฉันแล้วก็มันก็ใช้อำนาจในการและทรัพยากรที่มีมาตัดสินฉันตั้งแต่ที่สถาบันยังใช่หรือวะหรือว่าเป็นนักปราชญ์ที่เป้าหมายให้อะนักปราชญ์เหรอ I should have known you'd be difficult to deal with. ยากสำคัญนะ You two! Ugh. เชื่อไม่ได้ทุกคน Traveler, Hyman feels like we can't trust either of them. เชื่อไม่ได้คนจริง Oh. Well, look at you two, acting all tough and self-righteous over there. อันนี้พอได้หน่อย Wait, Dia? มั้งมาอยู่ที่นี่ Great! Finally, someone that we can trust. เป็นหัวหน้าอยู่ You gotta help us out here. Otherwise, these two are gonna start fighting again. ตัวเตียแล้วเนี่ย Yeah, sure looks that way. Two giants from the Academia duking it out once and for all. Not something you get to see every day, that's for sure. แต่ละคนไม่อะไรก็ไป Listen, I know you academic types love to fill up your big brains with self-righteous morality and lord your empty rules and virtues over each other. เอาแต่ยึดกับหลักเหตุผลที่ยังคิดว่าคิดเองเลยว่าถูกต้องแต่ยังแต่พร่ำปกติกับคุณธรรมที่ใส่ในว่างเปล่ากองสัมพันธ์ไม่อยู่กัน How dare you bring your petty disputes into the safe haven of Aru Village? ผู้ไหนกล้ามากนะที่นำความขัดแย้งด้านมือมาสู่เองโดยสื่ออย่างว่าอ่าน It นะ seems like someone's gonna have to beat some sense into your thick skulls until you finally learn to respect these grounds. จนเหมือนจะมีคนไปให้พวกไหนความประชินให้พวกไหนได้ทำความรู้จักเพื่อนยิงใต้เท้าซึ่งหมายถึงคนตีไม่ได้สนจริง Did either of you hear a word I just said? Ooh, Oh. what's going on? The wind's so เกี่ยวแล้วเนี่ย Is this a sandstorm? Hyman's gonna get blown away. Another sandstorm? What's up with these recently? เอ้า Hey! เอ้ย All of you, over here, quickly! We have to take cover. Someone's calling for us. Oh, this wind is too strong. Let's get over there. That sounded like Candace. แค่นั้น Come on, you two. Jeez, are all of you พวกมึง academia สมองเปิดแบบไปเลยนะรีบเข้าไปก่อน All right, stop เริ่มไว้แล้วนะแต่ละคน
เป็นชื่อนางไม่ได้ไม่คุยเนี่ยเลยคนเอ๊ะ This is pretty awkward. มีการชมว่า Hey, wanna play sardines with 3 people who wanna tear each other limb from limb? Sure, why not? Sounds fun. The air is so thick and heavy. เห็นไม่ไหว I แล้ว can hardly keep floating anymore. My sincere apologies, everyone. This is the home of our village chief. I will have to ask you to make do with this small room until the sandstorm dies down. Please, let me introduce myself. I am Candace, protector of Aru village. พวกกันผมว่าเรา Our savior has come at last. Nice to meet you, Candace. The name's Paimon. Thank you so much for helping us. There's no need to thank me. It's only right to help each other when the weather gets rough. Wow, she's so gentle and caring, like a nice older sister. Unlike those guys over there. All right. Now that we're all better acquainted, we should return to the topic at hand. As a guardian charged with the responsibility to protect my fellow villagers from harm, I was observing your conflict from afar, even before the sandstorm started. And now that you have set foot within our village itself, it is all the more my responsibility to make absolutely sure that you pose no threat whatsoever to us. So please, have an honest and sincere conversation with one another and put your hostile feelings to rest. If anyone dares to start anything again while they are under this roof, I will not hesitate to send them out for some quality time with the creatures of the sandstorm. Oh, ขอคำพูด on second thought, Paimon may have misjudged Candace's character. And that goes for you too, Miss เดี๋ยว Dia. นะเป็นยังไง Do I make myself clear? มาต่อ All right, we got it, Candace. That's what I like to hear. So, which of you will begin? ใครพูดก่อน I was supposed to be a mediator, but I might have gotten a little too involved just now. Anyway, one of those two should probably start talking. Wait, เออ that was มี you ใครเกลียด trying ตัว to เอง be วะ a เนี่ย mediator? I have nothing to hide, so there's no shame in explaining myself. เดี๋ยวพูด While Al-Haytham wasn't wrong about the other Matra not knowing my whereabouts, it's not because I've been assigned a morally dubious mission. แต่ต้องบอกว่าเจ้าที่มาตราประมาณไม่รู้ว่าหายไปไหน แต่มันต้องรีบถามว่าคุณกำลังทำภารกิจหลัก Rather, I've chosen to exile myself. เรียนให้ตัวเอง Huh? Huh? Exile yourself? A little while ago, I discovered that there was data missing in the Academia's project planning and development files. What little they did report clearly did not match the project's actual progress. เมื่อไม่นานมานี้ฉันตรวจพบว่าในความบันทึกเหตุการณ์และดำเนินการโครงการวิจัยของสถาบันมีส่วนที่ว่างเปล่าเห็นได้ชัดว่าข้อมูลพวกนั้นไม่ตรงกับความคืบหน้าในความเป็นจ As ริง General Mahamatra, I had the responsibility and authority to request an audit. However, to my surprise, the person responsible for the erroneous data was none other than Grand Sage Azar himself. คืออยากไปตรวจสอบนะแต่คนที่รับผิดชอบไม่กลับเป็นมากกว่าไอ้ชา I tried to investigate the issue myself before submitting a formal audit request, but I soon found that all leads and potential pieces of incriminating evidence were carefully concealed from me. แต่ก็อยากตรวจสอบนะแต่มันหลุดนอกสายตาไปหมด I began to realize that they were cautious of me from the very beginning. เพราะเขาคอยระมัดระวังฉันแต่แรกแล้ว Unsurprisingly, the Grand Sage rejected my audit request as soon as the submission reached his desk. He even said to me, อยากตรวจสอบแต่ปฏิเสธ "The power of the General Mahamatra is granted by the sages. You have no right to judge us." เดินวันหน้าของเจ้าเรียกว่าตาก็เป็นสิ่งที่นับปากพูดแล้วเธอไม่มีสิทธิ์จะพูดเปล่าครับ
So they really are up to no good. I realized then that to the Grand Sage, the Matra are nothing more than tools for the sages to assert and maintain their control over knowledge. ตอนนั้นก็เลยตั้งใจว่าในสายตานักปราชญ์แล้วมากกว่าแล้วเจ้าหน้าที่มาจากแค่เครื่องมือพิสูจน์ความของพวกนักปราชญ์เท่า The นั้น vows that we took, the principles that we strive to uphold, they are meaningless to the academia of today. ชาวปรัชญาแต่แรกเริ่มและการยึดถือจะมาถึงตอนนี้ของเจ้าหน้าที่มาตราจะไม่เข้ามาในแต่ละสถานการณ์สถาบันในปัจจุบันก็เลยมีที่ตัวเอง I believed it would be wise to flee the academia before the sages had a chance to take action against me. This way, they can no longer see nor predict my actions. ฉันคิดว่าการใช้สิ่งนี้เป็นข้อห้ามเพื่อหนีการออกจากสถาบันก่อนที่นักปราชญ์จะหันมากับจะใช้น่าจะสนับสนุนแบบนี้ก็เลยรอบทุกอย่างการประกอบการ I will never give up on this investigation. There's no need for someone else to give me power or authority. Once I find the truth, I will administer judgment by my own name. ฉันจะไม่ยอมรับการตรวจสอบเรื่องนี้ไม่ต้องให้ใครมาว่าเรื่องนี้ฉันใช้เส้นของตัวเองในการตัดสินใจ Sino seems to have the same goal as us. We're all investigating the sages. นั่นสิ Plus, now that he's no longer the General Mahamatra, he somehow feels a lot less scary. เสียชื่อไม่ได้นะ Well, Sino, if that's your story, then why did you see Al-Haytham as a target? When I was investigating the matter in the academia, I overheard a conversation between Al-Haytham and a sage. ก็เห็นมันเป็นนักปราชญ์ที่ The sages asked you to investigate a blonde-haired traveler. Do you dispute this, Al-Haytham? ตอนนั้นนักปราชญ์เคยบอกว่าให้นำไปตรวจสอบการเดินทางของสีทองใช่ไหม What? Like many parts of the project, this assignment was undocumented. Now throw in your suspicious behavior with the divine knowledge capsule, and I think we deserve an explanation. แต่ภารกิจก็ไม่ได้มีแฟ้มบันทึกกันไว้เหมือนกันเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของนายกับในกลุ่มชนเทพเลื่อนแล้วตอนนี้ตายวันนั้นตอนเราใช้แต่แรกสินะ Yes, I was indeed tasked with investigating the traveler. ใช่แต่ความเป็นทางจริง Al-Haytham? After all, the promised reward was so great that hardly any scholar could have refused. The sage told me, once you've completed this assignment, I can give you a glimpse of divine knowledge. เพราะสิ่งที่เธอตอบแทนของภารกิจนี้ก็ค่อนข้างทึ่งไม่มีน้ำชากันไหนเป็นพิเศษลงหรอกนักปราชญ์บอกว่าหลังจากสำเร็จถ้าจะให้ถึงความรู้สึกเทพ A most enticing offer. แม่เยอะตัวจริง Unfortunately, those academics don't know me at all. แต่คนสถาบันไม่ใจจริง Their words contained one key piece of information, namely that divine knowledge indeed exists. That gave me all I needed to know. คำพูดของนักปราชญ์เปิดเผยข้อมูลคือความรู้เทพจริงๆแค่นั้น From my perspective, the sages are far from trustworthy. Think about it. Isn't it a little strange they're so ถ้าพวก willing เขา to ให้ share ความ divine เป็น knowledge เทพ with anyone, เป็น even รางวัล as a กับคน reward? ได้ง่ายอย่างนี้นะมันแปลกเลยนะ So, I began my own investigation following the lead of the divine knowledge capsule. In the ใช้ก็เลย end, ทำ I ต่อสาย realized สื่อควา my มเป็น wisdom เทพ in committing to this rather than collaborating with the sages. เริ่มตรวจสอบสุดท้ายพบว่าดีที่ฉันทำแบบนี้ได้ดีที่ฉันส Had ถา I บัน been less guarded, I probably would have ended ถ้า up ไม่ like ระวัง that ก็ idle ถึงตัวหน้า Offload ของแอน mercenary, เอามาก็ได้ incapable of ไม่ remaining แต่ความ sane เป็น for long enough to hold a ปกติทำไม่ conversation. ได้ You mean พูดความว่า that the sages originally planned to dispose of you, using one of those capsules that drive people insane? เดิมทีว่าถ้าปราชญ์จะมาเผยให้ความรู้ให้คนธรรมดาคุ้มค่าได้มันก็จะทางขึ้นแบบไอ้ตอนนั้นถึง I'd already given up on the assignment by then. I only told the academia I was waiting in Port Ormos for you to appear so they wouldn't suspect anything. เดิมทีก็เร็วกว่าจิตสอบนะแต่แค่ตอบจากมันตรงไปว่าจะลองไปรอเดินทางที่โอมเลยนะจ๊ะ So it came as quite a surprise when I encountered my erstwhile target while investigating the divine knowledge capsule. แต่ก็ไม่คิดว่าระหว่างการตรวจสอบในของมืออาชีพกับเพื่อนเจอเป้าหมายทำเดิม Criminals do love to talk about coincidences. กับผู้ติดตามก็บังเอิญนะ Even though I ran into the แหม traveler by แค่บัง chance, เอิญ I had แต่ no ก็ไม่ได้มี intention of ทำช่วย providing งานถาม assistance ว่า to เรา the ได้ academia. ดูหน้าทำได้ Also, you should remember,
You were the ones who decided to follow me and strike up a conversation after I left that tavern. ตอนนั้นฉันได้เดี่ยวออกมาจากพนักงานที่พวกเธอตามมาเองที่สุดได้เหรอ That's true. Alhaitham helped us out at Caravan Rebot as well. Maybe he's telling the truth. I'm willing to apologize if that's worth anything to you. I took the divine knowledge capsule behind your back because I judged its existence to be a significant risk. I felt that it would be best for no one to interact with it before it had been properly studied. จะต้องปิดบังไว้ก่อนเผื่อเพราะว่าเผื่อมีเกิดอันตราย After all, curiosity often proves to be the most dangerous thing in this land. You should be well aware, Scribe Alhaitham, that curiosity can also lead you to danger and suspicion. Answer me this. Did the sages share any information about their project with you? นักปราชญ์ได้เปิดเผยการหาข้อมูล Have I not made myself clear? You and I are both distrusted by the academia. แต่เป้าหมายอ่ะ Do you really think they would tell me anything? ทำไมไม่มี Although you haven't completely proven your innocence, I won't regard you as an enemy, for now. ใช่ผมรับรู้แต่ยังก็สงสัยนะ As you wish. แล้วแต่ Good. I'm glad to see you two clearing up your misunderstandings. And now you, Dia. I believe it's your turn. Oh, sorry. Whatever the boys were talking about must have been so boring that I spaced out. My situation is pretty straightforward. My employer, Dunyarzad of the Homayani family, is friends with the traveler and is currently recovering from her illness at home. ทำไมศาสตร์รู้จักกับพวกเราในช่วงนี้รักษา I had nothing going on, so I decided to return to Aru village for a visit. I was actually looking forward to a pretty exciting time getting back together with everyone here. พอไม่มีอะไรทำก็มาเดินเล่นถ้าอยู่ดีก็เจอ But then I saw these two random guys in the middle of a pointless argument. It ticked me off, and things went downhill from there. Is that all? Well, I will admit that definitely sounds like your style. In that case, welcome back, Dia. That's more like it. I missed you all so much, Candace. Oh. Whoa! Oh. What was that sound? No need to worry. Now that you're no longer at each other's throats, please make yourselves at home. I'll take a quick trip outside to clear out some of those creatures in the sandstorm. เก็บไว้สูงกว่า Creatures? In the sandstorm? Are you sure you don't want some backup? Fighting in a sandstorm is not for the faint-hearted. Anyone without extensive training in these conditions is at a disadvantage. You needn't worry. Yeah, just leave him to Candace. Don't worry, she's as tough as they come. เสียแล้วไม่ต้องเลือกปลัก The winds died down. That means the sandstorm's over, right? Candace still isn't back yet, though. Is she alright? Maybe we should go out and check on her. When you put it that way, even I'm starting to feel a little worried. Alright, let's go. We've been here long enough, and the boys are as chatty as the floor. ก็จะสี่พวกจะขับแข่งโอ้ยแต่คนตอนนี้อยู่ไหนเนี่ยนี่เป็นทรายบ้านเนี่ยมีอะไร
อันนี้ของอันนี้ดิเฟสคำถามคือเราไม่เจ็บหรอวะอ้าว Candace, you're still fighting? You've been out here dealing with these creatures the entire time? Yes. They just keep coming in waves. I've lost count of how many I've defeated. Before I realized it, even the sandstorm had stopped. Here comes another wave! หมาโม่นี่ Leave this round to us. I got interrupted earlier, but now I have something to take my anger out on. It's been quite a while since I've seen the flame main in action. I'll leave these to you then. I'll be sure to put on a good show. Let's go! สวัสดีครับเข้ามาเลยครับ Quietly now. Let's nip that in the bud. Can't see. Get with me! I'll settle this! Germinate! Scatter! Here comes another wave! When are they ever gonna let up? This way! The creatures stopped appearing. Was that the last of them? What we fought just now was probably the aftermath of the sandstorm. So we should be safe for the time being. Well fought, everyone. No injuries, I hope. Huh? Who are you? Ah, my apologies. I haven't had a chance to greet you yet. I had my hands full taking care of the village's elderly and children. I am the chief of Aru village. Everyone usually calls me Uncle Anpu. Sir, I am also originally from the desert, but I have not been back for some time now. May I ask if such sandstorms are common? I can't say they've always been common, but recently the storms have become increasingly severe and frequent. Besides sandstorms, we also occasionally get earthquakes. According to an investigator who stayed in the village a while ago, these unusual natural phenomena are related to the withering of Irminsul. นอกจากวิทยแล้วบางทีแผ่นดินไหวด้วยได้ยินผู้ตัดสินที่ทั้งมาช่วยข่าวหมู่บ้านบอกว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ถูกสิ่งพวกนี้เกี่ยวข้องกับการเงินของที่สอง Another effect of Irminsul's withering. So, Irminsul's withering causes withering zones in the forest, and sandstorms and earthquakes here in the desert? คือการเหยียดเฉาที่โตทำเกิดในเมืองนั้นในป่าส่วนของทะเลทรายเป็นทะเลทรายเป็นดินไหว Everything in the natural world is inextricably connected to Irminsul. These regional symptoms can indeed be a reflection of Irminsul's present state. ทุกสิ่งในโลกของชาติมันเชื่อมโยงกันอย่างแน่นกับเล็กโตที่การลงทุนพวกนี้สามารถช่วยกันเล็กโตได้ Everyone in Aru village needs to take good care of themselves. Speaking of which, why haven't I seen a single village keeper since I got here? Village keeper? Who are they? Village guards like Candace? Does your curiosity know no bounds? Village Keeper is how Aru village refers to mad scholars exiled here by the academia. ชาวหมู่บ้านอารุเนี่ยนักวิชาการคุ้มคลั่งที่ถูกสถาบันในประเทศของพวกเองที่ทำหมู่บ้าน Most of them are scholars who lost their sanity after a period of training in the Avidia forest. เป็นนักวิชาการสิ่งมั่นเฟืองจากประเทศปฏิภาณที่ The academia believes that their crazed mutterings may have a negative effect on the psyches of other scholars. So, they're forcibly exiled to the desert. Though if you ask me, it's all a boatload of nonsense. สถาบันคิดว่าเขาพูดว่ามองเขาอะตกเป็นท่านเจ้าของนักวิชาการคนอื่นฟังก็เดือดเพื่อมาอย่างเป็นชายแต่ผู้เห็นมันแค่เรื่องแต่ละ Alas, that's exactly what we've been trying to investigate.
One by one, the village keepers have been mysteriously disappearing without a trace. But no one in the village has ever seen them leave. If you're planning to stay around the village for the next few days, I'd appreciate it if you could keep an eye out for them. I've had encounters with those people in the past. I'll see what I can do to help. The Matra are the ones responsible for their exile. Now that you're no longer with them, are you trying to alleviate your guilt and atone for your past sins? I'm fascinated by how you think. คนที่สั่งการในประเทศคือเจ้าเทพอัตตาใช่ไหมแต่ใจนี่คือติดขึ้นหลังจากปลดเปลื้องภาระหน้าที่อะไรอยากทำอะไรที่ของตัวเองนะ Mock me if you will, but if you are guilty, I will eliminate you, regardless of my position or identity. ถ้าเขาจะประชันไม่ใช่ใช่ไม่ได้ใช่ไหมถ้านายต้องหาไม่ว่าหน้าที่อะไรที่จัดการ Oh, you're the former General Mahamatra. You must be an expert in these kinds of investigations. Thank you for your help. Is it because you're reminded of Hypatia? Oh, these poor scholars. First they lose their sanity, now this! We need to help get them back home, safe and sound. But, is it really a good idea to tag along with Sino? You seem like you really don't trust him. ก็มาถึงไหนก่อนไปโยยูมีนไพมอนหรือสายลับ I'll be grateful for the assistance. No doubt you will do a better job than some of my former subordinates. Let's start by finding a spot to share what we know so far. Okay. เล่นเลยสนุกไปโน่นปันสองครับ ยังไม่ได้นะ Take it easy. น้ำอ่ะ Although I've sent myself into exile, I'm still doing essentially the same things as before. Do you still have any questions for me before we start our investigation? One of my former subordinates told me that this title has its origins in a strange incident. The Academia has long exiled mad scholars to Aru village. A mysterious phenomenon exists here. รองรับวิชาการติดปั้นเคยจากสถาบันเป็นที่รู้ตั้งนานแล้วและในว่ายนี้เกี่ยวกับการประหลาด When mad scholars first arrive, they are as incoherent and deranged as before. But after spending some time here, they invariably begin to calm down. Initially, the people of Aru village greatly resented having to take in the mad scholars. But a strange incident one night changed that. Aru village was struck by the strongest earthquake in living memory. Seeing buildings on the verge of collapse all around him, the then chief of the village was preparing to take everyone to safety. Suddenly, he noticed a mad scholar crouching in a corner, caressing the ground with his hands. A soft, green light radiated from him, like a divine glow against the backdrop of night. มีคนคลุ้มคลั่งคนหนึ่งใช้ของข้างบนที่มีจัดและก็มีแสงสีฟ้าอ่อนเรือจากบนของเขาก็คือมันศักดิ์สิทธิ์ Despite the powerful tremors that ripped through the ground that night, all the houses remained upright, almost as if they had grown roots reaching deep into the ground. After that, the people of Aru village treated the mad scholars with greater kindness and began to refer to them as the village keepers. The soft green light,
scholar protecting Aru Village? What do you make of it, traveler? คนนั้นแหละ Paimon thinks so too. Actually, Sino, do you know if any of the mad scholars continued to wear their Akasha terminals at Aru Village? นั่นดิ In theory, they would continue wearing them so the academia could still monitor their activities. With that said, the main Akasha system would no longer have any interaction with them. Oh, Okay. no wonder! Everything makes sense then! Add in the fact that they calmed down, it was probably Nahida who calmed them. If you are able to draw a conclusion from this one story alone, then it appears you possess much more information than I do. So, what do you make of the story? Really? Lesser Lord Kusanali. What? You don't believe us? Lesser Lord Kusanali was definitely using the Akasha to give her power to the mad scholars! No, it's not so much that I don't believe you. I'm just struck by your reasoning. เกมด้วย Lesser Lord Kusanali, the current Dendro Archon. เป็นเส้นเหมือน Is เดิ she ม really active in Sumeru? The Academia has always placed far greater importance on the late Greater Lord Rukkhadevata. They've more or less ignored Lesser Lord Kusanali, and I've never had any reason to doubt their views. ก็คือมันไม่ได้สนใจ In addition, I've never heard any stories about Lesser Lord Kusanali and her deeds. To me, she might as well have been a god that never existed. เส้นไม่จริง No way! Nahida definitely exists! She's a... How should Paimon put it? She's a good Archon who's kind and wise. Even if she says weird stuff sometimes. มันใช่ใช่ I've spent many years interrogating criminals, so I can easily tell when someone is lying. Good! Then you should know that we're telling the truth. That look in your eyes. I've never seen that from a liar. You two really must have met Lesser Lord Kusanali. How can this be? To think, our Archon has been amongst us this entire time. Alright, now it's our turn to put our skills to good use for this investigation. ธนาคาร Easier said than done, especially since we don't have any leads. Maybe we can start by knocking on some doors. Excuse me, Oh. are you here to help me find my grandpa? Huh? Who are you? By the sounds of it, a resident of this village. My name is Isak. อีสัก You'll help me find my grandpa, right? Is your grandpa a mad scholar? ตามหลัก Hey, don't say that. Grandpa is just Grandpa. Why do you have to call him that? It's not like he's a bad person or anything. The person you're referring to is not a local, yet you are. Why do you call him Grandpa? ไม่ใช่คนในพื้นที่แต่เดียว Grandpa is just Grandpa. He's my family. I heard everything you said to the village chief. Please, you gotta take me with you. I want to find my grandpa. I swear I'll help. I won't be a nuisance. Ah, so you're the one who was eavesdropping on us around the village chief's house. I was planning to go out and take care of whoever it was, but I had a vague feeling that they didn't harbor any ill intent. เช่นในห้องบวก Whoa. Ethan wasn't kidding about Matra having sharp senses. Sino, he's just a kid. All he wants is to find his grandpa. Let's find a way to help him. Sorry. I was only listening in because I wanted to know where Grandpa went. Honest. If you don't believe me, you can ask Miss Candace. All right. But first, let's confirm the facts with Candace. Is the Scarlet King really gonna come back from the dead?
is super vigilant. Is this what all the Matra are like? Ah, you're back already. We just wanted to confirm something with you. Do you know a boy by the name of Isak? I had a feeling he'd go looking for you. Huh? You knew this would happen? Yes. Although he tried his best to stay hidden, I still noticed him eavesdropping outside the window. He really wants to get his grandfather back. Isak's parents were both Aramite mercenaries who rarely returned to the village after finding employment in the city. He was raised by his grandfather. Unfortunately, it was only a few years before his grandpa passed away. Isak was still very young at the time, so various families in the village took turns caring for him so he could survive. Later, an elderly mad scholar arrived at the village. Isak thought the scholar bore a striking resemblance to his grandfather, and thus often spied on the man. However, the scholar was unkempt in appearance and incoherent in speech. Although Isak referred to the man as his grandpa, he was afraid and didn't dare to approach him. One summer night, the oft mumbling and bumbling grandpa suddenly calmed down and seemed to become more lucid. He even noticed Isak hiding in the distance. So Grandpa walked up to Isak and patted him on the head. He even took Isak to the entrance of the village, where he patiently taught the boy the names of the stars, and accompanied Isak until he fell asleep. The next morning, Isak woke up and wanted to go find his grandpa again, only to realize his grandpa no longer recognized him. However, even so, Grandpa retained his calm expression. It's said that those who saw the scholar claimed he no longer appeared to be crazy, but appeared to be living in his own world, almost as if he were sleepwalking. Isak was thrilled that his grandpa was able to find peace and would follow him all the time, asking him things like, "Grandpa, want me to take you somewhere fun?" or, "Grandpa, could you tell me stories about the stars again?" All this somehow just makes Paimon feel really sad. It seems like they both deserve so much better. Perhaps. Nearly everyone who lives in the desert has some form of hardship or regret. But even so, we must still continue on with our lives. It's also my reason for fighting. I must continue to protect this land. ใช่ Maybe the people have always had a considerate god watching over them. Huh? What did you say, Sino? No, nothing. As long as Isak keeps his word and doesn't get in our way, we can take him along. Perhaps you are more compassionate than I gave you credit for. Please accept my thanks on Isak's behalf, Sino. 'Hey, Isak! Oh, it's you guys! We've cleared everything up. Let's go find your grandpa. Really? Wow! Thank you so much! เธอต้องแปลอะไร All right. Let's ask the local residents some questions first. จบแล้วนี่ไม่พยายกระโดดจบแล้วดูดีก็จบทั่วเนี่ยนะว่ะโอเคเรื่องต่อไปก็คือบทที่
ฉากที่สี่มันเดี๋ยวก็จบได้นี่หว่า Once there was a glorious มาได้การลงทุนNavigating the world is a whole lot easier with a few different identities to choose from. Need me to come up with some for you? ความนี้เจอเรื่องแรกแบบเวอร์มากเจออะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดอ่ะปลาเสือปลาก็จะคิดยังไงอย่างนี้ก็น่าจะสำรวจโลกก่อนแล้วกันเปิดวาร์ปเลยโลกไปได้หมดเลยนะก็มีเทคนั้นหรือเปล่ามันไม่ถึงหรอกอ้อแต่บางสิ่งมันถึงว่ามันมีตรงนี้ไปเลยภาพมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยต้องทำอะไรกัน Take it easy. แล้วของรักไม่ใช่ของรักของอัพของแคเดสอยู่ตามต้นตะบองเพชรGotcha. Take it easy. มีไม่เยอะเท่าไหร่นั่นแหละอะไรเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างน่าจะโผล่ออกมาคือร้อน One with the forest. แต่ที่ดูกว้างมากเพราะฝั่งถ้ำก็อยู่เลยไปแล้วอย่าไปนู่นโอ้โหเรื่องกันเดสว้าวเดี๋ยวนะก่อนแล้วเครื่องการสายลมachievement โอ้โหดูกันดิโอ้มันเป็นช่องโล่งๆแบบกว้างเปล่าแล้วเหรอออกไปด้านบนนั่นก่อนเดี๋ยวเก็บไม่หมด
อะไรวะเนี่ย What is it น่าเคยทานนี่ไปเก็บนี้ก่อน Take it easy. ไม่ต้องการกันทำไมมันดูเหมือนล้อมรอบจังวะอ๋อเนี่ยล้อมจริงนะอ๋อมีผลดีโอ้โล่งเลยพี่น้องสุดท้ายราชาเดสเซอร์รอนีบอสชื่อยาสมัยมีขอนลงแอนเดสมันจะอยู่ด้านในปลดล็อกได้สองที่อีกที่หนึ่งอยู่ฝั่งนี้ไปหาบอสก็อยู่ว่าเราปลดล็อกแอนเดสได้ยังถ้าปลดไปไซโนต้องออกแน่เลยครับถ้าดูจากสภาพกาชาตอนนี้ มันพอให้เปิดนะแต่เกินพอแต่ก็ไม่อยากเปิดอยากไปเป็นเด็กนี่ก็เจ๋ง50เปิดไปได้ไหมครับพี่70ฮัชชาเกือบไปแล้วโอเคบายใจละไม่เปิดละเปิด70โลพอคราวนี้ก็ต้องไปที่นี่ก่อนแน่บริยาหัวแน่ครับผมI feel a newfound strength within me. มานี่ดีนะเฮ้ยขอบคุณเนี่ยมันไปไม่รู้ว่าเข้าแล้วเจอหรือเปล่าแต่รู้แน่ๆมันอยู่ด้านในนะครับวันนี้ดูสักครับไม่อยู่ใกล้ๆเอาอยู่เลยดิถ้าจะเข้ายากไม่เข้าไปไม่ได้ถ้ามีกำลังมาปรับได้ถึงเต็มพลังงานขันลงสิ่งของอยู่ข้างในออกไปที่กลับมาไปเว้ยไปนี่ก่อน
อันนี้อะไรนะนี่เป็นซิมคอนสตรักมีบางส่วนมันนอกหมุนถ้าใช้ไฟฟ้า Enshroud! Keep up! Here comes the catch. Busted. Stand with me. เปิดสมองเองได้ของใหม่ด้วย Every little bit counts. ต้องหาของทำเป็นมิเตอร์บีก Out of my way. This way. I'll uproot you! ตรงนี้ใช่ไหมโล่งมากถ้าคนใหญ่ๆมันเกินบอลหน้าคะแนนแหละเข้าไปเลยแต่เดินแล้วนี่เป็นชันอันนี้บอลแน่นอนAlgorithm of Timing in Strategic Method of Processing สับอ่านยาวใช่ไหมกลุ่มเครื่องจักรที่โบราณที่มาจากเซตานมีคุณลักษณะพิเศษอย่างความเข้าใจในภาคสมัยใหม่เมื่อจะต่อสู้ไอ้ตัวแน่จะยิงกับประกอบมาแกนกลางเข้าปะทะล่องผลต่อตัวถ้าใช้กระตุ้นโจมตีส่วนกลางของมันหรืออาศัยจังหวะนำฟื้นฟูพลังส่วนประกอบลายโจมตีด้วยไฟฟ้าทำลายล่องหนได้ Take it easy. Quietly now. Stand with me. Game's up. ต้องหลบไปอ่ะ One with the forest. I hear everything. Keep up. Propagate. I'll settle this. Let's nip that in the bud. One thing after another. ดีลนี้เหรอ Bond is strong. แล้วต้องใช้ดาบใหญ่ด้วยวะนะครับ Lightning Shuriken. ทำแล้ว These are about to get dicey. Spring force. Can't see. ไอ้คนเป็นรอดเพียงแค่แต่เอาชนะโดยถ้าโดยไม่ทำลายสถานะต้องหนเอาไม่ทำลายเหรอ เอาไม่ทำลายโอเคตอนนี้เพิ่มมัน1 ตัว What's wrong? Are you in danger? Yeah. You're exposed. Yield.
ก็ได้ที่1 ครั้งตอนนี้สำรวจต้องก่อนอันนี้ค่อยเล่นเอามาตรงนี้พยายามไปนี้ได้ก่อนพี่บอสนี่ยังไม่แน่ใจว่าอยู่ไหนแต่รู้แค่ว่ามันอยู่ด้านในหมดเลยซึ่งดูจากเซไซที่ไม่โคตรโล่งชิบหายก็เลือดทั้งหมดนะแล้วใช้60ด้วยชอบตัวใช้60ยังเลิกนะอันติไม่น่าอะไรแข่งกันมีน้องมันหอมมากหอมเท่านี้ไม่มีหอมขึ้นมาใหม่เลยแบทเทอร์เซลอะที่ไม่บอกตั้งใช้แบทเทอร์เซลแหละแล้วถ้าอย่างผมแบทขึ้นไปก่อนเลยตีไว้ไม่เท่ากันเลยหมายToo easy. ก็คือ easy กว่างั้นต้องเปิดเว็บว่ะจะเปิดแบบก่อนพยายามหาต้นตะบองเพชรก่อนลงเอาเป็นเช่นส่วนที่ว้าวตรงเนี้ยI am right by your side. But if you're still nervous, just take my hand.ใช่ได้บอกแต่แล้วอยู่แถวถนนนี่แหละได้ทำนิหารใช่ตอนนี้บอสโดยที่ต้องใช้ฟ้าอีกตัวนึงงั้นเล่นฟ้าดูติดไม่ได้ไปต้องลองขอรู้ว่าตายก่อนมาShattered. Teamwork is strength. As one with wind and cloud. Game's up. Time's over. Let's light it up.
Quietly now. ว่าตายก่อนมา ไม่ต้องเล่นว่าตายก่อนไม่ต้องเล่น20สเกลโอพีไปได้หนูหาเขาดีกว่าแล้วก็ตีพวกตัวนี้ได้เผื่อไหม I hear everything. Enshroud. Stand with me. ถึงการเคยยิ่งผลก็มีแบบนี้เลยเจอละกระบอกเพชรจ้ามีสเปกเตอร์ด้วย Take it easy. Gotcha. ต้องเก็บได้เลยครับไปเลยครับไปเลยไปอยู่ได้ให้เอาวางเก็บของเฮ้ยอัดไปเลยดูก่อนเลยไหนตรงนี้เฮ้ยทาร์เก็ตล็อกอันนี้Uproot you. Can't see. โคตรโล่งเลยฮะอะไรวะได้มานี่ Things are about to get dicey. Our bond is strong. Terminate. Enshroud. หมายความว่าทำไมมีที่วาร์ปอยู่ใต้ดินวะหรือที่อยู่ข้างล่างแต่ก็ช่างเถอะน่าอยู่ข้างล่างเลยนี่ก่อนที่วาร์ปอยู่ฝั่งนี้ยังไม่ถึงอย่างนั้นตรงนี้ไม่ใช่มาอย่าไปชนสิโอ้ยเดี๋ยวโดนไปนะ I hear everything. Propagate. One with the forest. Gotcha. My Axel ยิงเข้าด้านในไม่เข้า Here comes the catch. Our bond is strong. I'll uproot you. รัวเป็นตัวในชั้นเนี้ย I think
think we can forgo the lost and found report. ถ้ามีความรู้สึกน่าจะผ่านเข้าไปได้ง่ายต้องสลัดเลยนะ Can't see. ใช่ด้านบนปะคือก็ไม่ได้เปิดแล้วกันตบว่าต่อผมไม่ได้ทำนะ Take it easy. Shine down! Let's light it up! Fallen leaves. Adorn my... Teamwork is strength! Illusion shattered! Inazuma shines eternal! Shine down! Wind strike. Everybody stand back! My shield grows sturdier, and my spear sharper. One is an unstoppable force. Jangan kan. It's so hot. Even a mist flower would melt in this heat. Now that I think about it, it wouldn't. But you'll get what I mean. Oh. เดี๋ยวอะไรวะใช่คือเหมือนบ่นตอนนี่ไง It's so hot. เป็นว่าต้นอะไรคิดดูแล้วก็ไม่น่าเนี่ยคือออดอยู่ในทะเลทรายไม่บ่นใหญ่เลยอันนี้บ่นปะไม่จะบ่นหรือว่าคนที่บ่นต้องเป็นคนที่อยู่ในคนนะครับ
เราเรียนรู้ไม่ดีเลยดูแค่ว่าเก็บไว้นี่ก่อนนะในว่าถึงสายทั้งหมดนี่เป็นไป Take it easy. ดูกันเลยปึ๊บเติมมาเดี๋ยวนี้ Things are about to get dicey. Spring forth! Out of my way! One with the forest. I hear everything. Stand with me! Busted. Scatter! Can't see. I think we can forgo the lost and found report. Ini. Ini siapa mencari? Udah sampai. Here comes the catch. I'll uproot you. One with the forest. Dissipate! Gotcha. Can't see. Excuse me. It's all yours. Our bond is strong! Banyak kepala. เมืองมายาเพราะมีการในทางข้างหน้านี่หรอใช่ Take it easy. Kenapa kau ni kau maya kan? Anh ấy cái này,ยังไม่เคยลงใช่ไหมกะว่าจะเก็บของกันเยอะหน่อย Adventure time! Off we go!ว่าเข้าใจละ
อ่าก็ถามเกินหนึ่งแต่ว่านี่หนึ่ง Off we go. ก็เนี่ยสอง Off we go. Adventure time. เอาหนึ่งนี่ที่ยันนี่แล้วอะลองกดกระเตือนไม่ได้โอเค Take it easy. Let's light it up. Adventure time. Let's light it up. แป๊บนึง Benny's adventure team, assemble! Or not. โอเคเดี๋ยวค่อยเคลียร์ปัญหาต่อมีงานทำเนี่ยงานพาร์ทไทม์แล้ว